Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la, a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyo le ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yo, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yo, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ ye, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari, baadenyaa te jee muŋ na kafu. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money. Nduga, cash power. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money. Nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. ABS is a service approved by you. I muna faŋ bankiŋ feereriŋ baa la aniŋ Aji Bank la ɲiŋ mobile app. I se kuu jamaalu ke noo jee, i se kodoo kii noo bank account woo bank account Gambia bankoo kaŋ. I se creditoo saŋ noo networkoolu bee ye. Nduŋ i se i la biloolu fanaŋ joo noo, i ye i la accountoo jiibee aniŋ mini statementoo. I se ATM kaadoo kaniŋ noo aniŋ checkbookoolu. Woto i muna faŋ bankiŋ feereriŋ baa la aniŋ Aji Bank mobile app. Waati woo waati mu bankiŋ waatoo le ti. Saloo fele a maŋ janfa, walla ali ŋa n paree. Keelu la feŋolu, i ka a fo miŋ ye ɲiŋ smart dress. Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers at all costs. Vehicle owners. Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers at all costs. Vehicle owners and drivers need not to worry about getting quality and affordable fuel anymore. That is the reason we have our branches spread all over the country for easy access. For good and clean fuel, the only place to go is Jah Oil. Your need for good and durable petrol, gasoline and kerosene has been covered by Jah Oil. Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers at all costs. Vehicle owners and drivers need not to worry about getting quality and affordable fuel anymore. That is the reason we have our branches spread all over the country for easy access. For good and clean fuel, the only place to go is Jah Oil. Your need for good and durable petrol, gasoline and kerosene has been covered by Jah Oil, so you need not to worry. Walk to any of our branches and get served to satisfaction. With Jah Oil, your satisfaction is our priority. That is why we have branches at your doorstep to make accessibility easy for you. With our professional and friendly staff, we can assure you satisfaction. To get the best fuel for your engines, the only place to go is Jah Oil. With Jah Oil, it's all enjoyment. That is why we are offering you low charges at our stations on the coastal road and Banjul. For more information, you can call 770 8080, 322 9070, 714 7273, or 387 1321. Jah Oil, the pride of the nation. On May 20th, 2023, the Gambia heads to Baadiŋolu, May karoo tili 20, 2023, Gambia be karitewo fayi la koteke, puru 2023 karite fayoo la fannaa labaŋo ɲiŋ, meŋ mu mansakundaariŋolu la karite fayoo ti, meŋ be meeyoolu sindi la, aniŋ siirantiyolu, i ka a fo mennu ye ciyamaanoolu, meŋ ye a loŋ ko, wolu le be mansakundaariŋolu la bundaalu samba la ɲiŋ sanji 4 naalaa kono, ko mansakundaariŋolu la sartoo ye a fo ɲaamiŋ, i ye meŋ dadaa 2002, i naata a landi kuu ke a la bundaa kononto. Bituŋ bankoo be paree kaŋ puru karite fayoo la wuccewo meŋ datita 2021 ka naa 2023, bituŋ National Council for Civic Education, NCCE, i be moolu hakkiloo bulandi la ko, mansakundaariŋolu la ɲiŋ karite fayoo mu waajiboo le ti. Meŋ saŋo siita a ma, i ɲanta i ye karitewo fayi May karoo tili 20, ko bankoo sambaraŋ sartoo, constitutionoo, i ye meŋ dadaa 1997, a la bundaa 26 niŋ bundaa 39 ye a fo ɲaamiŋ, bankoo moolu si karitewo fayi, aniŋ fanaŋ mansakundaariŋolu la bundaa 13jaŋo la fannaa foloo ɲiŋ. Politique patiyolu niŋ moo tombondiŋolu be paree la puru ka taa karite kesoo ɲiniŋ moolu bulu fannaalu la i la tundoolu kaŋ bankoo kaŋ. Wo ye a saabu NCCE, i be moolu hakkiloo bulandi la ko, ɲiŋ mu moo bee la lonkunto dunoolu ti mennu ye a saŋo sii puru i ye karitewo fayi. Bari niŋ m be a ke la ɲaamiŋ, a wuccewo ɲiŋ muumewo bee kono, n si a bee niŋ kayiroo samba ɲoo la, feŋ feŋ si luwaa tiɲaa ŋa balaŋ wo la, feŋ feŋ si sartoolu tiɲaa n si balaŋ wo la. I be jamaa hakkiloo bulandi la ɲiŋ fanaŋ na ko, ka ɲoo neŋ, ka ɲoo kajafi, fitina kuwolu, n si n koo dii wolu bee la. Anduŋ fanaŋ, feŋ feŋ si luwaa tiɲaa, walla feŋ feŋ si sartoolu tiɲaa, n si n koo dii wolu la. Ko 2021 ka naa 2023 la karite fayi wuccewo ɲiŋ, ɲiŋ ne mu a labaŋo ti, woto n si a kata, m be feŋ feŋ ke la, ŋa a bee ke kayiroo niŋ tenkuŋo kono. Gambia karte fayoo ka ke kulloo le kono, i dammaŋ ne ka tara bundiŋo kono, i ye i la karte kesoo joloŋ, moo te a loŋ na, i ye a fayi jumaa le ye, i be a dii la i ŋaniya moo le la. Bituŋ wo ye a saabu ko luwaa be jaŋ ɲaamiŋ, a fayita daamiŋ, a be konti la wo le to, anduŋ mee karoo tili 20 fanaŋ be ke la wo le ɲaama. Bituŋ ka tara politique patiyo kono tananteŋ, ka i la kartewo fayi i ŋaniya moo ye tananteŋ, bari i si a ke ɲaameŋo kaŋ aniŋ kayiroo. Ɲiŋ kibaaroo, NCCE, National Council for Civic Education, itelu niŋ UNDP la maakoyiroo kaŋ, itelu le ye ɲiŋ kibaaroo naati ali ye. Ali abaraka. N baadiŋolu, baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ n baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia leŋ baŋ fo Gambia ye banta la, ŋa ali muumee la bee kontoŋ koteŋ, ŋa ali toolu laa aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo niŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, n baadiŋolu, bii fanaŋ n si ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama, anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, n be continuer la ka banke wo doroŋ ne ɲaa. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu to, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ Ala subhanahu wa taala too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye n daa, bari ate le fanaŋ mu mansoo ti miŋ ye daafeŋo bee daa. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara a daata, Mansa Talla ate le ye a bee daa. Bari n sonta ɲiŋ na ko a ye miŋ ke ntolu hadamadiŋolu ye daaroo to, a maŋ wo ke daafeŋ koteŋolu ye. Tuma la miŋ na a ye n bemba Adama dii n na, ka a ke kalifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, a naata muruŋ n bemba Adama diŋolu ka fisamanteyaa dii i la, ka doolu ke annabiyo moo ti, ka doolu ke kiilaariyaa moo ti. A banna daa wo la, ate faŋo kanunte miŋ kera Muhammad ti, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye wo fanaŋ bondi ntolu le kono. Walla miŋ ɲanta ntolu la waatoolu bee la, wo le mu ka wo mansoo ka a tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dantulaa soto. N si duwaa n na saabante fureelu ye, minnu ye a loŋ ko itolu le taata ɲaa la fo Ala subhanahu wa taala si i la jaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntibaa faŋo la Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus. N be mansoo daa na bii fanaŋ n na ɲiŋ programoo kono, fo a si n tanka jee neŋo la masiiboo la. Bari n be muruŋ na koteŋ n be a daani la, fo a si n tanka, a si n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu, ate le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kanda. Ala maŋ nte niŋ atolu bee a ye n bula a la joŋolu kono, a be minnu kanda la. Kaatu ko niŋ ate ye miŋ kanda, Ibiliisa buka wo filindi noo. Ibiliisa duŋ niŋ a korita miŋ filindi la, kaatu ko Mansa Talla le ye i kanda, ite maarii de, i si dankeneyaa ɲini na ko filindirilaŋolu niŋ filindiri feŋolu minnu ye a loŋ ko i bee be keriŋ, kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a si ite maarii filindi noo. Baadiŋolu, walla n si muruŋ noo Mansa Talla kaŋ ŋa a daani fo Ala subhanahu wa taala a si n teetee, a ye n deemaa, i si a je ko ŋa ɲiŋ programoo kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka ate tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dantulaa soto. Ŋa ali niŋ ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, ŋa ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to, miŋ be keeriŋ, miŋ ye a loŋ ko n ka a samba ali naŋ miŋ be keeriŋ platformoo to, aniŋ n ka a taamandi naŋ ali ye Suwon Radio la 99.9 Brikama saatee kono. Yoo, bii duŋ, ɲiŋ luŋolu bee kono, internetoo buka tara beteyaariŋ. Wo ye a saabu n be Lamin Tunkara daani la, aniŋ Gamtelunkoolu, faŋ ketuŋ ketuŋo te ke noo la saayaa booroo ti, waati waati n ka n na kodoolu joo, bari niŋ ŋa n na kodoolu joo, internetoo buka beteyaa jaŋ. A luŋo maŋ soto miŋ ye a loŋ ko i be a fo la bii internetoo mu 100% guarantee le ti. Anduŋ ɲiŋ ne mu pour a la dookuwo ti, n lafita le ka a je ko, ŋa a je ko, i ye wolu fanaŋ topatoo n ye, janniŋ i be tara la ka rajoolu dammaa jiibee, bari i si ɲiŋ doolu fanaŋ topatoo miŋ ye a loŋ ko a be bankoo moolu batandi kaŋ baake, baake, baake. Ka ali hakkiloo bulandi fanaŋ ko bii na ɲiŋ ɲaawalaa to minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be a kooma, wolu le mu APS Money Transfer Services. Itolu mu ɲontaŋolu ti niŋ a naata kodi kiyo la, niŋ i ye i la appoolu soto, i be duniyaa daa wo daa, i si kodoo kii noo i la moo ye le, a tara koleyaa kuu wo koleyaa kuu te jee. Anduŋ fanaŋ i si cash power saŋ noo itolu bulu le, itolu ka miŋ bondi i la cash power to. A buka feŋ wo feŋ sii, bari niŋ i naata a jiibee dulaa doolu bi jee, niŋ i ye cash power saŋ, i ka feŋ jamaa le bondi jee sako network faŋo. Wo le ye a saabu atolu minnu ye a loŋ ko ali ye APS la appoolu soto, alitolu le be moolu ti minnu ye a loŋ ko ali be cash power saŋo enjoy kaŋ. Walla n be a fo la ali ye ko jaaraama. Bituŋ baadiŋolu, bii nak, ali na teri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, na programoo ɲininkaaroo loŋ koteŋ. Wo lem ɲiŋ ti ko ntolu Gambia, ŋa n kuŋo tiliŋ muntoo le? Tooɲaa loŋ, n ka tu la miŋ fo la waati wo waati, wo lem ɲiŋ ti ko development, development, development. Bari fo tooɲaa tooɲaa, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le bee be keeriŋ, fo developmentoo si kuŋ noo wolu kono le baŋ, misaali fee? Bari miŋ be keeriŋ bii, wo lem ɲiŋ ti ko na political actorolu, ka bo bankoo presidentŋo to, ka jii naŋ duuma. Ŋa a miira diina dunkeelu aniŋ aada dunkeelu ɲanta feeroo ke la le ka ɲinnu bee kumandi ka i sindi ka i diyaamundi. Bari niŋ i naata a jiibee, ɲaatonkoolu wolu le ka a fo waati wo waati puru koomankoolu ye régler. Bari niŋ ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko wolu loŋ bankoo ɲaalu ti, ŋa wolu le selendi ɲaato, wolu dammaalu, tili wo tili, instead of talking about development, tili wo tili, instead of n be a jiibee la n be Gambiyankoolu la baluuɲaa sooneyandi la ɲaadii. Bari niŋ i naata a jiibee baluuɲaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi, i ye a loŋ i maŋ a loŋ, a ye struggle lem. Wo be sooneyaa la noo ɲaadii le? Bari hani de, n maŋ wo ke, bari n ka miŋ ke, wo lem ɲiŋ ti ko, ɲaatonkoolu dammaalu be sonkoo la, niŋ i fintita banku dookuwo la kuwo la, i dammaalu ye duŋ sonkoo la. A munta wo le ye a tinna bii ŋa ɲininkaaroo ke, ntolu Gambia, ŋa n kuŋo tiliŋ muntoo le? Bari janniŋ n be futa la wo bee to, bayiri kunuŋ ŋa presidentŋo la audio play jaŋ ne, daamiŋ ye a loŋ ko a diyaamuta Mankamang Kunda, a ye Mama Kandeh maa jee. N be political seasonoo le kono. Then Mama Kandeh fanaŋ taata a la saatee to miŋ keta Sare Borom ti, daamiŋ ye a loŋ ko a fanaŋ diyaamuta jee, a ye presidentŋo jaabi. Anduŋ ŋa a fo moolu ye ko bii, kunuŋ ŋa presidentŋo taa samba naŋ ne, bii n be Mama Kandeh taa samba la naŋ ne. Bari janniŋ n be futa la wo to, baadiŋolu, fondinke doo naata jaŋ kunuŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye niikuyaa baa soto, wo lem ɲiŋ ti ko Brikama Area Council, tuma la miŋ ne i taata a ye a ɲiŋ kamma la ka taa naamu kaniŋo la jee, fondinke ɲiŋ, a niŋ i dunta ɲoo la, wo duŋ na ɲooloo la miŋ naata ke wo to, wo lem ɲiŋ ti ko Area Council poliisoolu, a la fooroo to i ɲapita a kaŋ, i ye a la bitikoo soroŋ. Kabiriŋ kunuŋ, a la bitikoo be sorondiŋ ne, anduŋ a ɲanta dalasi wuli kiliŋ dammaa le joo la. Bari a la bitikoo be sorondiŋ ne, kabiriŋ kunuŋ ka taa fo bii, a la bitikoo be sorondiŋ. So, fondinke ɲiŋ faŋo be jaŋ ne. Bari kunuŋ a naata n fee jaŋ, a niŋ Alieu Falleh ye kacaa soto. So, n be miŋ ke la, n be wo kacaa le foloo fintindi ali ye, n si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko n si la kacaa la fo ɲaato domandiŋ. Bituŋ ɲiŋ temboo to n na internetoo maŋ beteyaa, bari Alieu naata le, bisimilla. Fondinke le soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa kuwo doo soto, miŋ ye a loŋ ko a lafita ka a lankenemandi, puru moolu si a loŋ muŋ koleyaa kuwo le mu ti. Nte feŋ ke la doroŋ, n si a ɲininkaa a too la, ŋa duŋ kacaa kono. N baadiŋ, i too duŋ? Amadou Jobaate. Amadou, ŋa a je kayitoolu be i bulu, i naata naŋ, you know, i ɲaa be kuyaariŋ. Muŋ ne mu problemoo ti? Definitely, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye n sunu baake. Anduŋ ŋa a loŋ fanaŋ ko bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ a ye a tara ko bankudiŋ kendoo le mu i ti, ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a be moo bee sunu la. Ɲiŋ mu muŋ ne ti, wo lem ko bii, ŋa bitikoo doo le soto Mbalit Johnson, Brikama. Ŋa moo taa jee miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke jee. Bari bitikoo ɲiŋ ŋa a soto niŋ bii teema, ŋa a register le at Ministry of Justice. N ka GRA fanaŋ na tax joo, Area Council fanaŋ la duties n ka a joo, you know, as already enshrined in their Local Government Act. But unfortunately, kabiriŋ nte ŋa businessoo ɲiŋ start jee since 2020 to 2021, ŋa a je ko i ka invoiceoo meŋ samba naŋ ka a dii bitikitiyolu la, wo invoiceoo ɲiŋ account number kiliŋ te a bala. So nte naata ŋa number ɲiŋ call, number meŋ be invoice o ɲiŋ bala, ka a yitandi i la ko, atolu ka ɲiŋ invoice o meŋ dii ntolu la, account number maŋ tara a bala saayiŋ. Bayiri ŋa a je ko saayiŋ, you know, duniyaa be advance kaŋ ne, anduŋ fanaŋ saayiŋ, you know, ŋa ɲiŋ je ko saayiŋ scammerlu fanaŋ ka siyaa, hani a maŋ ke wo ti saayiŋ. Bari bank account o be ali bulu, sako ɲiŋ mu a well established institution le ti. So ŋa ɲiŋ jikoo soto ko atolu puru ali ye account dii ntolu la, account number, miŋ ye a loŋ ko niŋ wo be invoice o bala, niŋ invoice o naata doroŋ, doolu se bank transfer ke noo le, doolu si taa noo bank le to the nearest branch ye deposit ke jee. So kabiriŋ ŋa wo fo, a ye maanoo ɲiŋ ko n ye, "Okay, thank you very much, Mr. Jobarteh. Suggestion noted." And Fat Manka also supported that, who has a mini market, you know, n na bitikoo daa la jee Balib Johnson, and some other businessmen. So unfortunately, when they come back, 2021, and kabiriŋ i naata naŋ koteke 2021, ŋa invoice o jiibee, ŋa a je ko i ye account number ke invoice o bala le aniŋ BBAN number. Bari invoice o ɲiŋ, saayiŋ n ko i ye ko fo saayiŋ n se payment ke noo ɲiŋ na le baŋ? I ko hani, dalasi wuli 10 ka taa wo ye santo, moo se wo dammaa le joo noo wo account o to. Bari kodi wo kodi miŋ ye a loŋ ko a dasata dalasi wuli 10 na, wo te joo noo la account o to abada. Bari wo se dii noo itolu buloolu lelu kono direct. Yoo, n naata a je ko bii, niŋ doo naata saama meŋ ka naa, aniŋ siniŋ niŋ meŋ ka naa, sometimes i ka musoo je, sometimes i ye kewo je. Different people le ka naa at different times. Waatoo doolu itolu fanaŋ niŋ motoolu ka naa naŋ, i ka naa in a form of a group, i niŋ municipal police ka naa, i ye a je le ka a yitandi moolu la ko ali ɲanta ka ɲiŋ joo le, i la diyaamoo faŋo i buka welcoming. So niŋ i naata nte ka, I approach them very nicely, komeŋ n ka i je le ko, you know, banku diŋolu le mu, aniŋ ntolu fanaŋ mu banku diŋolu le ti, n be business o la, so n niŋ itolu mu partners olu le ti. Bari hani i be diyaamu ke itolu ye, walla i lafita ka diyaamu i ye sooneyaa kono, i buka lafi ka interest wo la. I la interest mu meŋ ti, wo lemu ko puru itolu ye naa, ite ye wo dalasi 1000 ɲiŋ dii itolu la doroŋ, i ye taa. Niŋ i maŋ wo dii i la doroŋ, i ka a fo i ye ne haa, n be i la bitikoo soroŋ na. So kabiriŋ i naata naŋ 2022 in November, wo maŋ mee, just some months ago, n na business, n na boyoo ɲiŋ, n na shopkeeper ɲiŋ, wo ye n call, a ko n ye ɲinnu naata le koteke de, fo ŋa kodoo dii i la baŋ? N ko a ye ko ka n batu n ka naa naŋ. Bari janniŋ n ka naa, ŋa a tara wo ye dalasi 1000 dii i la, so i naata je another manual, you know, very small and scanty receipt le dii wo la. Miŋ ye a loŋ ko it does not even contain, you know, all the details that are supposed to be receipt worthy. So n naata a fo i ye ko, ok, saayiŋ bayiri i ye ɲiŋ receipt o dii n la, n ko i ye ko saayiŋ, ali se ɲiŋ kodoo murundi noo moolu kamma puru ŋa taa joo bank, ŋa naa, ŋa n na certificate o fanaŋ taa. Bayiri n se a noo le ŋa n na business o ke, bari ŋa ɲiŋ ne je ko, saayiŋ nte maŋ tara operate kaŋ komeŋ ko ɲiŋ any other shop. N na business o ŋa a make sure janniŋ n ka a start ŋa a register at Justice, n ka GRA joo, so n ka alitolu fanaŋ joo, n nene maŋ juloo soto ali la. Saayiŋ meŋ bi jee, ali a bula ŋa taa, ŋa ɲiŋ kodoo joo bank, ŋa naa ali la office o kono, ŋa internal receipt taa, ŋa n na certificate o ɲiŋ collect. I be a je la siniŋ saama moo wo moo naata a be tara la shopoo kono jee le, a ye tara dendiŋ jee. Even food safety, I also have their certificate. Food safety, ŋa wolu fanaŋ joo le 2022, i la certificate o be n bulu, aniŋ medical and health, public health, you know, screening document, all that is there. I provide also for my salesperson. So ŋa make sure le all the documents ŋa i bee soto. Bari saayiŋ niŋ nte ko n be wo quality le nooma kaŋ, biriŋ Karma Area Council saayiŋ i la officialolu minnu ka naa naŋ jee, saayiŋ itolu ka naa i ka a fo, you know, moolu te wo protocols ɲiŋ follow la. That, no, definitely wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye nte soo la baake. Bii, kabiriŋ i naata n na boyoo ɲiŋ ye n call, n naata ŋa i tara jee, n ko i ye ko, ŋa n na business registration certificate o ɲiŋ yitandi i la, ɲiŋ ne mu copy ɲiŋ ti. This is the copy of the business registration. So, a la original o ɲiŋ be bitikoo kono, a be dendiŋ jee. And then these are the other documents for GRA, and just to name a few. So, ŋa a yitandi i la ko, last time kabiriŋ ali naata jaŋ, ŋa ɲiŋ ne yitandi ali la ko, you know, certificate o ɲiŋ suulata, ali ko ali be a naati la, bari n maŋ certificate o ɲiŋ je. Yoo, so last week n bi jee, n na boyoo ɲiŋ ye n call, a ko n ye area council moolu naata le. So kabiriŋ n naata invoice o bala number meŋ bi jee, ŋa wo number call, there is one man who received it called Baboucarr Jeng with the telephone number 7296545. So ŋa ɲiŋ telephone number call, n niŋ wo diyaamuta at length. N ko a ye ko ali la moolu, the way they are treating us is actually unethical. And wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye nte soo la baake. So nte ŋa ɲiŋ ne yitandi i la ko nte te kodoo dii noo la moo la physical cash in such an operation in a business manner. Sako miŋ keta area council ti, miŋ ye a loŋ ko ntolu bee be wo area council le koto. So miŋ ye a loŋ ko is the biggest institution in West Coast region. So definitely nte ŋa a je ko area council ɲanta wo account soto la miŋ ye a loŋ ko a be opportunity dii la ntolu businessmanolu la ka taa puru ka wo money, wo account joo jee. Bari maanoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a naata bitikoo to, n maŋ a too loŋ, bari a la nataaloo be n bulu jaŋ ne, aniŋ a la video, you understand? So a ko Ala meŋ ye a daa, Ate te wo ke la by force. Aniŋ melu fanaŋ be motoo kono, i ye a loŋ saayiŋ musundiŋ doo faŋo be motoo kono, wo faŋo be a fo kaŋ n ye, Jobarteh, ite ye a bula jee. N ko a ye no, after melu fanaŋ be siiriŋ ko haa, niŋ wo nte, you know, niŋ i ye bitikoo soroŋ, ntelu la time-o be waste la, n na revenue ɲiŋ. N ko a ye ko wo le jarata nte, ɲiŋ waati kuntundiŋ kono bitikoo ye soroŋ than, you know, bankoo la integrity wo ye tara at stake. Surtout meŋ keta ntolu la West Coast region ti, you understand? Because niŋ i ye a juubee, ɲinnu minnu bi jee, this is a public institution. Itolu taa maŋ ke institution o ti. You understand? So itolu bi jee bii, tomorrow ite se tara noo jee le as the CEO. I can be there. Any other Gambian can also be there as the CEO. So for the future and the interest of these citizens of this country tomorrow, nte ŋa a je ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na n deyi la a ti, anduŋ fanaŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko, you know, n ɲanta le, you know, puru ŋa kuwo ɲiŋ taa, puru ka a je ko area council, i be ɲiŋ meŋ ke kaŋ ntolu bitikitiyolu la, i ye a stop. Kaatuŋ definitely a maŋ tara moolu maakoyi kaŋ, anduŋ n nana maamoyi dulaa to, you know, in official institution ka a fo ko 1,000 dalasis, wo te joo noo la bank account, wo se joo noo buloo dammaa le kono. Anduŋ niŋ i naata i ka wo fanaŋ bee ke niŋ semboo le ti, a bee niŋ a ɲaakuyaa baa. Wo le mu koleyaa kuu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto jaŋ bii, anduŋ nte maŋ a loŋ saayiŋ teŋ kabiriŋ ŋa wo ke, i naata i ko ŋa bitikoo ɲiŋ soroŋ, n ko i ye ko n be waafiroo la, anduŋ, you know, puru ka bitikoo soroŋ saayiŋ saayiŋ wo maŋ ntolu favour. So i naata naŋ ne wo le ɲaama, i la maanoolu miŋ bi jee, i ye i la security officer ɲiŋ order puru a ye naa bitikoo ɲiŋ soroŋ forcefully. I naata wo maanoo ɲiŋ, security officer ɲiŋ dunta bitikoo kono, a ye bitikoo bundaa muta teŋ, a ye wo soroŋ konoto. A meeta konoto jee, a be meŋ ke kaŋ jee, n maŋ feŋ loŋ wo to, ntolu bee be looriŋ bantaŋ bee jiibee kaŋ, seedoolu bi jee, anduŋ videolu bee be n na mobile kono jaŋ ne. Ok, so a dunta konoto, a ye bitikoo ɲiŋ taa, a ye a try puru ka wo konoto cross-o lock. Ɲiŋ maani doo ɲiŋ baagoo be bamburiŋ meŋ kooto, meŋ faŋo ka kodoo collect moolu bulu, wo fanaŋ be a push ka a fee, fo a ka bitiki bundaa ɲiŋ taa ka a damfu a siŋo la, ka a damfu, ka bitiki bundaa ɲiŋ damfu a siŋo la teŋ. Noise faŋo make-ta jee domandiŋ. So n be looriŋ, n ko i ye ko ali kana n na bundaa tiɲaa, ali kana n na bundaa tiɲaa. N bota jee, i fintita naŋ banta koteke, moo fuloo bee, i naata i ye banta bundaa fanaŋ push teŋ, ka ɲoo, ka a kusu kusu, ka a kusu kusu, fo ka a tara i ye wo, kabiriŋ i ye a nakindi tuma la meŋ na, then i ye i la kaadiyanoo naati, itolu faŋolu la kaadiyanoo kiliŋ. I ye wo taa, i ye bitikoo ɲiŋ soroŋ a la, i niŋ i la caaboo taata, saayiŋ teŋ n na bitikoo hayina a be sorondiŋ ne, i maŋ feŋ fo n ye, i bota jee wo le ɲaama, i taata, so nte fanaŋ n be wo le to teŋ saayiŋ teŋ. N be temboo miŋ to, i ye a yitandi ko i la bitikoo soroŋ ne, anduŋ miŋ mu daliiloo ti, wo lemu ko i maŋ ɲiŋ dalasi 1000 dii i la. Ite lafa nuŋ puru i ye account o yele, miŋ ye a loŋ ko account o ɲiŋ, area council account, puru i ye taa i ye a joo bank. Bari itolu balanta wo la, i ko i ye dalasi 1000 dii i la, i maŋ a dii i la, i ye i la bitikoo soroŋ. Kabiriŋ i ka a soroŋ saayiŋ, i ye condition jumaa laa jee, fo i bi taa jee le baŋ, i ye jooroo ke, i ye naa bitikoo yele, wala faŋ fo penalties fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye wo laa jee, i maŋ wo fo i ye? I maŋ feŋ fo n ye, kabiriŋ i ye a soroŋ, i bota jee wo le ɲaama, i ye ɲoo kumandi ko ɲoo ali ŋa taa. I taata fo ɲaato, hani wo bee n be video kaŋ. I taata fo ɲaato, i la motoo loota, i loota domandiŋ, ŋa a je a meeta, wo time o la nte bota naŋ jee, naata a fo ko ŋa naa findi naŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo sindi alitolu ma, Home FM, puru ka a je ko ɲiŋ koleyaa kuwolu laata n kaŋ. Bari janniŋ wo, ŋa ɲiŋ number call koteke meŋ be invoice o bala. Bayiri ŋa a je ko, you know, that is official. Haa, Baboucarr Jeng, with this number 7296545. Yoo, so ŋa a je ko, you know, because by right, nte, I should not even know who is the recipient of the number, wala fo moo doo lem baŋ, you know, so I should not know whether they are leniency or they are, let's say, you know, whether i la koleyaa, itolu fo i ka i ɲaakuyaa baŋ, i la ɲaakuyaa niŋ i la ɲaakuyaa baliyaa, nte maŋ ɲaŋ na ka wo loŋ. Meŋ be nte niŋ itolu teema dammaa, according to institutional policy, wo lem ko, ɲiŋ ne ɲanta ke la, anduŋ janniŋ nte ka wo business o operate wo to, nte ŋa a kata le fo ŋa feeroo ke, ŋa n na business o register, n ka i la fenkoo fanaŋ joo. So ŋa ɲiŋ suggestion o fanaŋ dii i la, n si a fo alhamdulillah bii, ŋa achievement o doo soto, bayiri a felenti n na kuwo le ye a tinna, kabiriŋ ŋa i call, moolu fanaŋ naata ka complain, wo ye a tinna i naata account number ɲiŋ ke jee. Bari saayiŋ account number meŋ ntolu ŋa a fo i ye, ntolu la kuwo kamma, puru ɲiŋ dalasi 1000 ntolu ka mennu joo, saayiŋ itolu ko hani, wo dalasi 1000 te joo noo la wo to, bari dalasi 10000 ka taa santo, wo le se joo noo wo to. Woto that means saayiŋ, ntolu ŋa meŋ complain, you know, 3 years ago, hani saayiŋ, woto that means ntolu la complain o ɲiŋ, wo maŋ address. Anduŋ niŋ i ye a jiibee saayiŋ, miŋ ye nte jaahali, n na question o fanaŋ meŋ ti, n lafa area council ye miŋ fanaŋ answer n ye. And then, is it that, you know, wo 1000 o, niŋ wo taata wo account, itolu, i te wo access noo la baŋ? Wala fo wo 1000 dollars o ɲiŋ, fo a te ke noo la wo account o to baŋ? And fo wo account o ɲiŋ, muŋ ne ye a tinna, you know, ntolu te wo dalasi 1000 ɲiŋ ke noo la wo account o to? Anduŋ fanaŋ nte lafita le niŋ ŋa any payment ke, ŋa receipt o soto, anduŋ certificate o meŋ fanaŋ ɲanta ka a dii moolu la, according to their policy, i ye wo certificate o fanaŋ dii moolu la. Bari wo maŋ ke, anduŋ saayiŋ teŋ n na bitikoo hayinaŋ a be sorondiŋ ne tentiŋ. Kabiriŋ i ye Baboucarr Jeng kumandi, i ka ɲiŋ nomba miŋ read tentiŋ, kabiriŋ i ye a kumandi, kabiriŋ ɲiŋ kuwolu bee keta, i ye a soto le fo, kabiriŋ niŋ i ye a soto fanaŋ, i niŋ a kaccaata muŋ ne la? Haa, ŋa a soto le, kabiriŋ ŋa a kumandi, ŋa a kontoŋ very nice. N diyaamuta a kaŋ kuu ke, komeŋ n diyaamuta ɲiŋ doolu kaŋ ɲaameŋ. Ŋa a fo a ye, bari janniŋ wo, last week fanaŋ ŋa a call le nuŋ, kabiriŋ i ye wo invoice o ɲiŋ naati, i ye wo naati on the 7th le la, around 27. So i ye wo naati, ŋa wo call, ŋa a yitandi a la ko, ali la ɲiŋ moo le ɲiŋ ne naati, bari n na waafirilaa ɲiŋ ne yitandi n na ko niŋ ntolu maŋ ɲiŋ dalasi 1000, wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata naŋ koteke i be n na bitikoo soroŋ na le. Wo ko n ye ko no, no, a ko n ye in fact, a la fooroo to, telefonoo to, a waatoo ɲiŋ, wuccoo ɲiŋ sutiyaata le. I naata jee waatoo meŋ na puru atelier wo dii i la, tukuŋ fanaŋ i ye naa naŋ koteke, a ko n ye ko no, don't worry. So, bii, kabiriŋ ŋa a call, ŋa a yitandi a la, n ko a ye nte le ŋa i call nuŋ, i hakiloo be a kaŋ ne, Balit Johnson, a ko haa, ŋa matter ɲiŋ explain a ye, a ko n ye okay, no problem. So, a ko n ye, I'm going to talk to them. So, n niŋ wo la diyaamoo danta wo le to, saayiŋ tentiŋ haa. Bituŋ, n baadiŋolu, m bee le ŋa wo moyi ɲoo la, Fondinkee Jobaate. Miŋ ye a yitandi ko bitikoo le be a bulu, anduŋ ate ɲantoo miŋ ti, a ɲanta miŋ ke la, puru a ye ɲiŋ a la business o ye taama, a ye wo le ke le. Bari saayiŋ koleyaa daa be daameŋ, wo lemu a niŋ Brikama Area Council teema. A ko ate te kodi jorosoo dii la moo la, niŋ a tara ko de i ye account bula, miŋ ye a loŋ ko i si taa ka jooroo ke jee, ate be pareeriŋ wo la kaatu moo la juluu te a la. Bari miŋ fanaŋ mu kuu ti saayiŋ, a la kumoo to, Area Council fanaŋ ko le ko, kodoo maŋ wuli 10, wo buka duŋ i la account to. Woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, fo waati doo. Baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la, wo le keta Alieu Badara Fall ti, aniŋ Amadu ye kacaa miŋ soto Jawara. Bituŋ, ɲiŋ temboo to, Amadu Jobaate, ɲiŋ temboo to, kabiriŋ ɲiŋ keta, ntolu fanaŋ naata feeroo bee ke le ka Area Council la PRO, miŋ ye a loŋ ko wo le keta i la diyaamu-laa ti, Sirifo Siŋaate, ka a kumandi. Kunuŋ biriŋ ŋa a kumandi, a ye ɲiŋ ne fo n ye, ate faŋo be suwo kono le, a maŋ naa dookuwo la. Bari niŋ a naata a be feeroo bee ke la le ka find out, wo le mu ka kisikisiroolu ke muŋ ne keta. Yoo, m bi jee bii somondaa talaŋ 9 maafaŋo la, Sirifo ye n kumandi somondaa la. Then puru ɲiŋ kamma la ka kuwolu seneyandi. A ye miŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye feŋ wo feŋ doo ki n ye naŋ, a ye miŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko Amadu de, i taata a yaa le, i ye notice dii a la le, wo le mu, i ye invoice le foloo dii a la. Wo invoice, wo le mu ɲiŋ ti a ɲanta kodoo miŋ na gamoo joo la. Anduŋ invoice o bala miŋ bi jee, wo le mu a ɲanta 1000 ne joo la. So invoice o duuma, i ye a ke jee le, niŋ i ye a tara ite de, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be jooroo ke la, bari i la joo maŋ futa, niŋ i la joo tambita wuli 10 na, wuli 10 ka taa wo santo la, i ye bank account olu ke jee, i ɲanta taa la daameŋ puru ka joo ke jee. Bari niŋ i la joo dasata wuli 10 ye duuma la, i ye a tandi ko i se wo dii itolu faŋo la. So ɲiŋ ne keta i niŋ Amadu teema problemo ti, niŋ i ye a tara, m be lamoyiroo la, m be jiibeeroo fanaŋ na. Amadu ye ɲiŋ ne fo ko, tuma la miŋ na account o bi jaŋ, a ye ɲininkaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo niŋ i taata bank, i ye ɲiŋ kodoo joo jee, fo itolu buloo te sii noo la wo kodoo la baŋ? So a munta Area Council koolu ɲiŋ ne dunta i teema. Bari wo kono kuu jamaa naata ke, so ŋa miniti dantaŋ dantaŋ ne, bayiri n na programme be faariŋ ne tep. Miniti dantaŋ ŋa wo le dii Amadu faŋo la. Bayiri ɲiŋ temboo to, Amadu be n fee jaŋ ne radio to jaŋ. Bayiri hani bii a la bitikoo be sorondiŋ ne, anduŋ Area Council ye ɲiŋ ne fo ko, ŋa Sirifo ɲininkaa, daliila jumaa le ye a saabu fo i taata kiitiyo la le baŋ, kiitiyo le ye order dii i la, puru i ye taa i ye ɲiŋ na bitikoo soroŋ, aniŋ i ye a soroŋ ɲaadii le. A ko n ye, i ye a loŋ, Area Council niŋ a la kiitii buŋo loŋ, bari ɲiŋ doŋ fanaŋ ɲiŋ maŋ taa kiitii dulaa, bari miŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, i maŋ taa ɲiŋ faŋo yaa kanindiroo la miŋ mu Amadu ti. I naata exchange bureau doo le to. So Amadu bota a la bitikoo to, a taata i tara wo exchange bureau to, ka a tandi bureau tiyo la ko, ka naa kodi jorosimaa joo, aliŋ ŋa taa bank ŋa a joo wo to. Bayiri ŋa taa bank ŋa a joo wo to, ŋa ke teŋ, a bee mu Area Council la kodoo le ti. Saayiŋ Amadu faŋo fele, Amadu, bisimilaahi, kabiriŋ ŋa a loŋ ne n danta daamiŋ, bari kontondiroo te jee, bayiri waatoo miŋ bi jee a maŋ siyaa. Bari Amadu, kabiriŋ saayiŋ, ka bo kunuŋ na biriŋ i bota jaŋ, muŋ ne keta koteŋ? A baraka baake. Kunuŋ kabiriŋ n bota jaŋ, n seyita, wo keta wulaara maafaŋo le ti. M bi jee, n naata ŋa wo nomba ɲiŋ call meŋ be invoice o ɲiŋ bala, meŋ keta Baboucarr Jeng ti, ka a fo a ye ko hani saayiŋ n na bitikoo be sorondiŋ ne. A naata a fo n ye ko, komi kuwo ɲiŋ, komi ate ye a fo n ye ɲaameŋ, ate maŋ i bula wo la, anduŋ kuwo ɲiŋ ate maŋ bo a kalama daa la. Bari a ye ɲiŋ ne fo i ye ko i ye taa i ye bitikoo ɲiŋ yele immediately. Baboucarr Jeng. Baboucarr Jeng. So, Baboucarr Jeng, wo le mu, muŋ position ne be a bulu? I ko ate le be in charge ɲiŋ duty collection o la. Duty collection o la, okay. Baboucarr Jeng. So ate le fanaŋ na number mu Africell number ti, miŋ be invoice o bala. Invoice, yes, the first Africell number. First Africell number ɲiŋ. Exactly. Wo le mu, haa, wo be invoice o bala le, you know, okay, hani m maŋ a la number fo, bari n ɲaa ye a je invoice o bala le. Exactly. Bisimilahi. So, Baboucarr Jeng naata a fo n ye ko, Baboucarr ka miŋ bula a la. Haa, ko ate maŋ bo a kalama. So, m bi jee, a naata a fo n ye bari, i be naa la le, i naa la bitikoo yele. So, a ko n ye fo i be jamfariŋ jee le, n ko a ye hani m maŋ jamfa baake jee le, bari n na waafirilaa, wo le ka mara bitikoo niŋ a caaboolu niŋ feŋolu bee la. Bari n se wo call noo la, niŋ i ye beŋ jee, nte fanaŋ faŋo be feeroo ke la, ŋa futa jee. Yoo, m be wo le to, driver o naata n call, a ko n ye ko nte le ye ɲinnu drive naŋ somandaa, kabiriŋ i naata operation o la, i la support, a ko n ye wo driver kiliŋo le mu, a ko n ye n naata le i la shop o opposite bitiki tiyo miŋ bi jee, ŋa i la number ɲininkaa wo le bulu, so wo ye i la number dii n na. A kontoŋo mu Jawara le ti. So n taata, kabiriŋ n taata janniŋ ka a approach, because police o le ɲiŋ ne fo n ye ko, you know, n kana sutiyaa bitikoo ɲiŋ na. Bayiri itolu ye bitikoo ɲiŋ soroŋ ne, niŋ fansuŋ kaadiyaanoo taata. So meŋ be taama la bitikoo kono, nte maŋ. So matter ɲiŋ report to the police. To the police station, Nyambai police station. Okay. Yoo, so saayiŋ, driver o ɲiŋ, janniŋ ka a approach, ŋa Tijan Dabo kumandi, ex police officer. M batu ke murundi domandiŋ, biriŋ matter ɲiŋ report police station, police o le ye muŋ ne fo i ye? Police o le ye a note le, ye statement o ɲiŋ note down, ye case ɲiŋ register, i naata a fo n ye ko proceed to court. Ay, ko i taa court. Exactly. Okay. So itolu, they have less matters to do with that. Okay. So, yes, suutoo i naata, biriŋ i naata muŋ ne keta? Exactly. Saayiŋ suutoo kabiriŋ driver o ɲiŋ naata, n taata Uncle Tijan Dabo kumandi, ex police officer, aniŋ faramasintiyo ɲiŋ keemaa Lamin. So, ŋa wolu kumandi, ŋa explain i ye ko, ɲiŋ ne ye n call saayiŋ teŋ concerning meŋ keta jaŋ, n na bitikoo la kuwo ti tilibula maafaŋo. So, m maŋ lafi, seedeyaaroo kamma la, m maŋ lafi nte dammaa naa ye kuu bula ɲoo teema, m maŋ a loŋ kuwo ɲiŋ be ɲaameŋ. So, n taata a ye motoo londi bitikoo daa la. Then n taata close to motoo ɲiŋ be daameŋ, bari m maŋ futa bitikoo ɲiŋ ma. So, a ko n ye, n na boss le ye n kii naŋ, you know, manager, a ko n ye a maŋ comfortable kabiriŋ tilibuloo fo saayiŋ. You know, a tuta ka n call doroŋ, a ko n ye nte ka bo naŋ fo Serekunda ndiŋ niŋ motoo, a ko n ye bari, security officer meŋ ye bundaa soroŋ, a ko n ye ko, you know, a hayi naŋ, ate faŋo taata Busumbala la, aniŋ caaboo ɲiŋ taata le. A ko n ye n dalita ka a ke ɲaameŋ, niŋ ŋa bitikoo miŋ soroŋ, n ka caaboo ke motoo kono, bari nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna aniŋ caaboo taata. Haa, a ko n ye so woto nte te. So ite la bitikoo to watchman o bi jee? Watchman ti jee. So ate niŋ a ye ite la bitikoo soroŋ, i la feŋolu be bitikoo kono. N na feŋolu bi jee. Aniŋ caaboo se taa. That very day sales, aniŋ everything is there. Do you know fo caaboo ɲiŋ a ye a register council le baŋ fo? Since they left, I don't know anything about that. Okay, all right, okay. Ate niŋ caaboo seeta, ate niŋ a la caaboo naata a ye i la bitikoo soroŋ. Haa. Bari ite la caaboo i maŋ bitikoo soroŋ. Hani nte maŋ bitikoo soroŋ. So a munta saayiŋ bitikoo la caaboo be ate le bulu. Be ate le bulu, haa. Okay, good. Bitikoo la caaboo be ate le bulu. Ŋa wo bee video soto jaŋ ne. So saayiŋ kabiriŋ kunuŋ n na bitikoo la caaboo, itolu le bitikoo soroŋ, i niŋ caaboo taata. So security maanoo ɲiŋ naata a fo ko, boss meŋ ye a loŋ ko wo le ye cohort ɲiŋ lead, itolu minnu naata jee. Wo boss ɲiŋ faŋo le ye a faŋ bula wo la, aniŋ i la wo security maanoo ɲiŋ kaatuŋ, i la boss, wo maŋ wo bula wo la. So woto niŋ kuu mu, wo ye a tinna la ate fanaŋ ti taa ka taa motoo maa la, ka taa fo wo nooma Busumbala. Bari ate ye meŋ dii wo la a bataata le, a maŋ kuu faŋ kabiriŋ ate tuta yaayi yaayiŋolu la. So woto wo kamma la, a ye ɲiŋ ne suggest ko pour a ye kaadiyaani fula be a bulu motoo kono, fo a se wolu lafaa noo kaadiyaani kiliŋo kaŋ ne baŋ, itolu ye meŋ ke jee. Bari bitikoo ɲiŋ ye bundaa fula le soto. Pour moo kana bitikoo teyi. Yoo, Tijan Dabo be looriŋ jee aniŋ Lamin. Bari nte ŋa miŋ fo a ye wo le mu ko, right now, police o le ye n advice ɲiŋ ne la ko bitikoo ɲiŋ n kana taa close to the door. Bayiri atolu naata le, ali ye a lock, anduŋ fanaŋ caaboo te nte bulu. So, woto saayiŋ ite ka meŋ fo de, nte te advice noo la wo la, n te a fo noo la a finta le fo a koyita le. So, n ko a ye ko saayiŋ nte maŋ feŋ soto m be meŋ fo noo la, woto nte la kuwo maŋ siyaa woto baake. Okay. So, m bi jee, Tijan Dabo meŋ be jee aniŋ moo doolu, saayiŋ a ko le ko, yoo, woto ali m batu ŋa ɲiŋ soroŋ, a naata ŋa a je, a taata motoo kono, a ye kaadiyaani fula bondi naŋ, kaadiyaani baalu. Doo mu ash colour le ti, and the other one, I was not interested to even see. See, okay. So, bundaalu ɲinnu doo ka soroŋ konoto le, you know, six padlock le ka wo bala, doo fanaŋ ka soroŋ the other side, wo fanaŋ another six padlock. So they were giving suggestion, okay, ate security driver ɲiŋ Jawara, a be suggestion o dii kaŋ fo a ye padlock o ɲiŋ fo a ye a siyandi wo bundaa doo bala baŋ, fo a ye a fenke wo doo bala. M be looriŋ jee, m maŋ a fo a ye haa, m maŋ a fo a ye hani. Okay. Bayiri ŋa a loŋ ko niŋ nte ko a ye ko, a naata padlock le. Haa, a naata padlock le. Kabiriŋ a ye a padlock, then a taata wo le ɲaama, motoo maa la, a naata taa. So, n niŋ i la kuwolu keta teŋ ne. Okay. So, bitikoo ɲiŋ i ye a yele bii baŋ fo i maŋ a yele? I maŋ a yele bii, anduŋ ŋa katoo bee ke, ŋa feeroo bee ke, n taata ito area council faŋo to. Janniŋ wo, m bi jee, you know, around 12 maafaŋ, i la PRO ye n call, I ka ɲiŋ meŋ fo teŋ siŋaate, a faŋo introduce n ye, a ko n ye ko nte le mu Brikama Area Council la PRO ti, a ko n ye n na moolu le naata jaŋ i niŋ ɲiŋ reportoo, i ko teŋ, i ko teŋ, i ko n ye saayiŋ n lafita puru ŋa a moyi ite fanaŋ na muŋ ne keta. Ŋa kuwo bee explain a ye, kabiriŋ ŋa a fo a ko n ye, ok, baasi te jee. Ko n ye ŋa i la point moyi le, a baraka baake, n na a la diyaamoo danta teŋ ne. A maŋ naa muru i kaŋ. A maŋ naa muru n kaŋ. So fo bii n fanaŋ naata feeroo bee ke, ŋa waatoo ɲini 3 o'clock, n taata Brikama Area Council. N futata jee, n taata reception o to, so ŋa a ɲininkaa PRO ɲiŋ, i ko n ye a te jaŋ, n naata ŋa a call. PRO ɲiŋ naata a fo n ye ko, ate fintita le, a ye emergency le soto bari, you know, niŋ a ye a tara n si a ke noo saama n niŋ a ye meet. So n naata a fo a ye, saayiŋ nte felentiŋ ali la jaŋ, saayiŋ n ka meŋ ɲininkaa wo le mu ko nte la bitikoo hani saayiŋ a be sorondiŋ ne. Waafiroo maŋ tara ke kaŋ jee, saayiŋ ite ye wo je ɲaadii le? A ko n ye saayiŋ n be meŋ ke la, a ko n ye, are you ready to do payment? N ko a ye ko, I am ever ready to make payment. A ko n ye ko, ok. A ko fo i pareeta saayiŋ puru ka jooroo. A munta i la joorobaliyaa. Haa. Ok. I ye a je, n ko a ye ko, I am ever ready. So, a ko fo i pareeta ka jooroo. Jooroo ke, haa, n ko a ye ko ite be pareeriŋ ne ka jooroo ke. Ok. N ko a ye ko n pareeta le puru ka jooroo ke. So, always, waati wo waati nte be pareeriŋ waatoo bee la puru ka jooroo ke. Bari meŋ mu problem wo le mu ko saayiŋ, ɲiŋ ye account number meŋ dii saayiŋ. Fo account number, fo a sahayaata le baŋ, fo wo account number, fo a authentic ta le baŋ. Puru moo ye jooroo faŋo ke wo account o kono. A ko n ye ko wo maŋ ke problem ti, a ko n ye saayiŋ m batu m be n niŋ, a ko n ye ko director of finance link la, i ye taa wo yaa, you know, a ko n ye a be feeroo ke la, a be another account number dii la i la, i ye taa i ye payment ke wo to. So, n ko a ye dii, a ko haa. A ko n ye ko kaatuŋ invoice o ɲiŋ bala, account number bi jee le. N ko a ye saayiŋ saayiŋ nte wo invoice o ɲiŋ faŋo, nte te wo access noo la, because wo be laariŋ taabuloo kaŋ ne, bitikoo kaŋ, comptoiroo kaŋ. Anduŋ bitikoo ɲiŋ be sorondiŋ ne, a caaboo maŋ tara nte buloo kono. So, saayiŋ account number nte te wo soto noo la puru ka taa jooroo ke bank saayiŋ teŋ teŋ. Yoo, so n taata wo yaa, n maŋ wo je noo, a naata a fo n ye saayiŋ, ŋa call murundi a kaŋ, a ko saayiŋ Sawaneh ɲininkaa. So, n naata taa wo Sawaneh office, wo Sawaneh yaa. Sawaneh. Reception ɲiŋ, musoo ndiŋo meŋ be jee, wo le ye n lead to the Sawaneh. So, n futata wo yaa, so waatoo meŋ na bi naa baŋ. Sawaneh naata a fo n ye ko, let's summarize. Niŋ wo kaccaata, wo ko n ye yoo, a ko n ye, saayiŋ batu ŋa i call, wo ye call, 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 wo ko n ye ko, niŋ Ala sonta i bi taa i la bitikoo yele la le. So, niŋ wo naata janjaŋ wo la. Bari wo waatoo niŋ saayiŋ teema, hani bii m be lamoyiroo la, bari a to m be ɲiŋ temboo meŋ to, because saayiŋ itolu jiita le, bii wo daa te jee. Ɲiŋ suutoo m be ɲiŋ temboo meŋ to, n na bitikoo maŋ yele. So what would be your next move? Because bitikoo bii tili fula i maŋ bitikoo yele, anduŋ moolu maŋ naa jee sandiroo la, losses loŋ ite faŋo ye. N na waafirilaa ye pompiteeroolu niŋ siisee kiloolu doolu fajindi le. Muŋ ne mu i la miiroo to, muŋ ne mu the next move ti, i be meŋ ke la? Saayiŋ de, nte be, because poliisoolu ko i taa kiitiyo la. Haa, nte be daameŋ to saayiŋ teŋ, poliisoolu ye n yaamari ɲiŋ na ŋa taa kiitiyo la, anduŋ n si a fo daal, nte faŋo confused le, kabiriŋ kunuŋ ɲiŋ keta, nte hakiloo maŋ tenkuŋ noo, n maŋ sii noo noo, n maŋ a loŋ faŋo saayiŋ teŋ ɲiŋ kuwo n be a ke la ɲaameŋ. So, woto saayiŋ m be yaamaroo daani la doroŋ, niŋ moo wo moo se yaamari kendoo dii noo, okay, you know, about legal advice or any other help. You could have done it the easy way, komi moo jamaa ka a ke ɲaamiŋ, niŋ i ko i ye a dii n na, i ye a dii i la. Muŋ ne ye a saabu i balanta ka a dii i la? I ye a loŋ niŋ i ye a je m balanta. Nte le sanji 3 koomanto m meeta ka a fo i ye ne ko ali invoice o dii, account number dii moolu la. Account number. So, kabiriŋ ŋa wo fo, nte la kuwo ye a tinna i ye ɲiŋ, n ka call meŋ ke, n ka press o ke kaŋ, so, sanji 3 kono i naata i ye ɲiŋ account number create. Bari kabiriŋ i ye a create saayiŋ, i naata naŋ, fo n contenta. N ko i ko, yoo, saayiŋ account number bi jaŋ ne, saayiŋ moo se jooroo ke noo. Because you don't have problem paying. Yoo, I don't have problem payment. Anduŋ i la julu te n na. I la julu kiliŋ te n na. I ka ɲiŋ meŋ claim teŋ, ɲiŋ mu 2023 le, n bulata meŋ kono teŋ. And 2023 niŋ i ye a jiibee, wo maŋ faa foloo. 8 months na wo bee bi jee. So, a munta 2023. And this payment is annual. Ɲiŋ maŋ ke last year. A maŋ ke last year. 2023. Ɲiŋ 2023. And annual payment ne mu ɲiŋ ti. We have still 8 months to go. To go. I naata i la bitikoo soroŋ. Haa, i ye n na bitikoo soroŋ. Without any court order. Bisimila. A baraka baake, Jobarteh, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Niŋ Ala sonta, moo bee le be lamoyiroo kaŋ. Niŋ ŋa telefonoo yele waatoolu miŋ na, moolu be soto la le, minnu ye a loŋ ko i be yaamaroo dii la i la. M be yaamari la miŋ na, ite fanaŋ ye taa i ye sii rajoo kunto, i ye i lamoyi telefonoo yele waatoo, moolu be soto la minnu be yaamaroo dii la i la. Bari ntolu fanaŋ niŋ Ala sonta saama niŋ n murunta naŋ, m be ɲiŋ analyse la le, because luwaa maŋ semboo dii m maŋ laa, juloo miŋ be i la ɲinaŋ saŋo maŋ baŋ foloo, moo ye naa i ɲapi i kaŋ ka i la bitikoo soroŋ. Anduŋ bitikoo fanaŋ na soroŋo maŋ, hani ye a tara luwaa le ye a fo. Bari m maŋ a fo individual ye bitikoo soroŋ, aniŋ caaboo ye seeyaa, i te i laa la koridaa kono. What about niŋ moo ye caaboo taa ate bulu, walla ite ko feŋ ne filita i la bitikoo kono? Ate be muŋ ne fo la, because ate niŋ caaboo taata le. So, walla wo kamma la, Mister Jobarteh, Ŋa i tentu, ŋa i jayi. Niŋ Gambia diŋo bee booko ite, ɲiŋ bankoo be régler. Because nte faŋ ka wo le fo moolu ye. Don't pay, niŋ a maŋ ke ɲiŋ marsee kono joo, GRA ntolu buka kodu joroo soota ŋa i joo. Because ŋa a loŋ ne ko, niŋ i ye kodoo joo, a si taa duŋ noo moo doo la jiboo kono. Bari niŋ i ye cekoo dii i la, wo bi taa i laa a la account baa faŋo le kono. Niŋ miŋ ye a domo wo to, i si a loŋ ko a domota account baa faŋo kono. Wala m be i tentu la, m be i jayi la, baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, wo le keta Jobarteh ti, Amadu Jobarteh, m be a tentu la, m be a jayi la, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, ite si taa noo le Jobarteh. Ŋa i tentu, ŋa i jayi faŋ faŋ. Thank you very much. Bituŋ baadiŋolu, ntelu la ŋa moyi. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, bayiri ɲiŋ te analyse noo la bii. Bari niŋ Ala sonta saama, niŋ Ala maŋ naa tana ke, niŋ m murunta naŋ, m be feeroo bee ke la le, m be a analyse la noo ɲaadii le. Bari saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ baadiŋolu, wo lemu ɲiŋ ti ko, miŋ faŋ mu programoo ti, where are we heading? So m bi taa le ŋa taa lamoyi Mama Kandeh la, ŋa a jiibee Mama Kandeh, a ye muŋ ne banke, muŋ ne keta a la jaabiroolu ti, bayiri ŋa ko a be President Barrow jaabi la le, walla ali ŋa ali lamoyi Mama Kandeh la ɲiŋ jaabiroolu la. Muŋ ne mu ɲiŋ jaabiroolu ti, ka ali hakiloo bulandi doroŋ, Home Digital FM, ali be. Sohna Samba Dia. Assalamu aleykum. Ɗi hetti, ɗi fadi on jaabuye. Nden he mintitaaji dantan, on nanat Mama Kandeh o jaaboto President Barrow ko haalnoo ɗum ko, tamo Mankamang Kunda. On njaaraama. Suma mbokki wolof yi ak Gambian si ak أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Folo folo, mi salmini yimɓe ko renti ɗo. Alhamdulillah, Mama Kandeh a ko, alhamdulillahi rabbil alamin, siiɲaa saba, a ko a be kontondiroo ke la moolu ye mennu, daliloo meŋ ye a saabu moolu benta jaŋ bii. Samba ko m be moolu melu benta jaŋ, m be kontoŋ na. A ko a be jamaa moolu kontoŋ na mennu benta jaŋ. Mi salmini ɓiɓɓe Jimara fof. A ye Jimara diŋolu bee kontoŋ. Kala ɗo Jimaranaajo noon waawi wonde. Jimarankoo be daa wo daa ɲiŋ duniyaa kono. Mi salmini ɗum no feewi. A be i kontoŋ na baake. Mi salmini ɓiɓɓe Gambia fof. A ye Gambia diŋolu bee kontoŋ. Mi salmini président am o Adama Barrow. A ko a be a la presidentoo kontoŋ na, Adama Barrow. Sabuna ko kañum woni President of the Republic of the Gambia. Baawo ate le mu President of the Republic of the Gambia. Min ne ko he Gambia tawaami. Aduŋ a fanaŋ be Gambia le kono. Nden ko kam woni président. Woto ate le mu a la presidentoo ti bii. Si ɗon yawti. Niŋ wo tambita. Ko saabi nde ɗo yewtere. Meŋ mu ɲiŋ jaabiroo la sababoo ti. Meŋ mu ɲiŋ kacaa la sababoo ti. Kacaa la sababoo ti. Ko yewtere président o waɗi ɗee balɗe to galle muɗum, ɗum woni Mankamang Kunda. President Barrow ye kacaa le ke a la koridaa kono Mankamang Kunda ɲiŋ waatiŋ kono. Sa mi jaabaaki ɗum he meeting. Niŋ i ye a je a maŋ a jaabi mitinoo kono. Si tawi ko jamaa ɗaɓɓannoomi, ko e meeting mbaɗannoomi ɗum. Niŋ a lafita jamaa le ɲiniŋ na nuŋ de, a be a jaabi la mitinoo le kono. Kono jaabuye o ko mi jiɗɗo ɗum jaabaade haa laaɓa pos. A ko a lafita le ka a jaabi fo a ye seneyaa set. Tawa alaa coow. Ye a tara coocoo ti jee. Tawa jeddi ne ngalaa heen. Ye a tara ɲoo soosoo ti jee. Parce que ko kaalanmi ko. Parce que a be naa meŋ fo la. Ko mi faala haalde haa laaɓa. A lafita le a ye a fo fo a ye seneyaa. Pour ɓiɓɓe Gambia ɓe ngannda. Puru Gambia diŋolu se a loŋ. Sabuna i woowi. A ko a dalita le. Tuma président o ari Jimara fof. Niŋ presidentoo naata Jimara waati wo waati. O wi'a kañum wi'i kam yo mi ar min liggota. A se a fo ko ate ye a fo Mama Kandeh puru a ye naa, a niŋ a ye dookuwo ke. Kono kaan kay ko Jimara tan haaletee. A ko bari wo kumakaŋo duŋ ka fo Jimara kono doroŋ ne. Sa yii kay haalee Jimara. Niŋ i ye a je i be wo kumoo fo la Jimara. Min miɗo sikki woodi ko o faalaa waɗde e kakkilaaji ɓiɓɓe Jimara. A ko ate ye a miira ko a lafita ka feŋ ne ke Jimara diŋolu la hakiloo kono. Maa taw min mi yiɗaa ɗum. Woto walla ate maŋ lafi wo la, a maŋ lafi a la. A lafta men yitandi la ko nte Mamma Kandeh maŋ lafi a la. A lafita meŋ yitandi la, wo le mu ɲiŋ ti, ate Mamma Kandeh a maŋ lafi President Barrow la. Ɓayri ko ɗo tan ɗum haaltee. Bawo a ka fo jaŋ doroŋ ne Jimara kono. Ɗee balɗe mi nanii ɗo Saare Manka ɗo Adama wi'i. A ko ɲiŋ waatiŋ kono a moyi le Mankamankunda jaŋ Adama ko. Wondema min miɗo nanngi faadinyaa, ɗum woni hare ɓiyngu baaba hakkunde amen. A ko ate Mamma Kandeh a ye faadinyaa keloo le muta a niŋ ate teema. O haalii kan haala. A ye wo kumakaŋo fo Mankamankunda. Ko kan non ngidotoo-mi jaabo. A ko a be foloo la wo kumakaŋo le jaabi la foloo. Ɗo he mi sottude e haala ngoɗka ka o haali ka. Janniŋ a be sawuŋ na kumakaŋ doo to a ye meŋ fo. Ko ko o haali ko tan non jaabotoo-mi ɗum. A ye meŋ fo a be wo dammaa le jaabi la de. Mi fawataa toon hay huunde. A te feŋ laa la a kaŋ. Faadinyaa. A ko faadinyaa. Hare ɓiyngu baaba hakkunde am e Adama. Faadinyaa keloo ate niŋ Adama teema. Miɗo wi'a Adama ɗum alaa toon. A ko a be a fo la Adama ye wo te jee. Sabuna mi renndaani e Adama baaba. A ko a niŋ Adama maŋ deŋ faa la. Adama ko ceɗɗo. Adama mu Mandinkoo le ti. Min ko mi pullo. Ate mu Fuloo le ti. Nden hare ɓiyngu baaba alaa hakkunde amen. Wo to faadinyaa keloo maŋ tara a niŋ President Barrow teema. Mi jaɓii noon ko min hoddiiɓe. A ko a sonta duŋ a siiɲoo le. Ko ɗum Allah waɗi. Ala ye wo le daa. Miɗo anndi Adama. A ye Adama loŋ. Adama e kam anndi. Adama ye a fanaŋ loŋ. Kono hare ɓiyngu baaba alaa hakkunde am e Adama de. A ko bari faadinyaa keloo maŋ tara a niŋ Adama teema de. Te min Mamma mi anndaa ko hoɗum woni hare ɓiyngu baaba. A ko ate Mamma a maŋ a loŋ meŋ mu faadinyaa keloo ti kaŋ. Parce que Saare Birom. A ko parce que Saare Birom. Kala gannduɗo Saare Birom. Moo wo moo ye Saare Birom loŋ. Yettoode fof nde nanɗaa ɗo Saare ɗo. I ye kontoŋ wo kontoŋ meŋ moyi ɲiŋ koŋ saatee kono jaŋ. Nde wonaa Kandeh. Meŋ maŋ ke Kandeh ti. Ko debbo garɗo reseede. I se a loŋ wo to musoo le meŋ naata futuwo la. Si wonaa ɗum. Niŋ a maŋ ke wo ti. Saare Birom fof. Saare Birom bee. Ko Kandeh ɓe njetta. I bee mu Kandeh le. Nden noon minen ko min ɓiɓɓe baaba gootooɓe. Wo to itolu bee mu faa kiliŋ diŋolu le. Kono hare alaa hakkunde amen hay gooto e nder Saare Birom. A ko bari keloo maŋ tara a niŋ moo kiliŋ teema Saare Birom jaŋ. Ko Adama anndirta min mi anndaa hare faadinyaa. A ko Adama be a loŋ na ɲiŋ kamma ko ate maŋ faadinyaa keloo loŋ. Galle fof ganduɗo gonɗo Saare Birom ɗo. Koridaa wo koridaa meŋ be Saare Birom jaŋ. Si wonaa galleeji ɗiɗi. Niŋ a maŋ ke koridaa fula. Galleeji keddiiɗi ɗi, galle fof galle ɓiɓɓe mum en njehi juuɗe am. A ko koridaa wo koridaa, mais i la diŋolu be ate buloo kono, niŋ a maŋ ke wo koridaa fula. Wonaa ka en ngokki-mi ɓe, ko min ƴefti ɗo sukaaɓe pour mi naɓa ɓe to Kombo. A ko itolu maŋ a dii la, ate le ye wo dindiŋolu taa a ye i samba Kombo. Sabuna ko sukaaɓe am. Parce que a diŋolu le, a la dindiŋolu le. Ko ɗum naɓir-mi ɓe to Kombo? A ko a ye i samba Kombo muŋ ne kamma? Pour mi janngina ɓe métier. Pour a si i karandi métier la. Ɓe mbaawa nafde jinnaaɓe mum en. Pour i si i la wuluulaalu nafaa noo. Ɓe mbaawa jannginde miñiraaɓe mum en aratɓe. I si dokoolu karandi noo mennu bi naa. Pour hono ka en ne keɓirta nguurndam moƴƴam. Pour itolu fanaŋ be baluu kendoo soto la ɲaameŋ. Nden faadinyaa alaa ɗo de. Wo to faadinyaa maŋ tara Saare Birom jaŋ de. Minen min nganndaa ɗum. Itolu maŋ wo loŋ. Ɓeen sukaaɓe han. Wo dindiŋolu bii. Woɓɓe ko électricien. Doolu mu électricienolu le ti. Woɓɓe ko kapentaaɓe. Doolu mu kapentaalu le ti. Woɓɓe ko plumbers. Doolu mu plombalu le ti. Woɓɓe ko, hono wiyetee ɗum, ɓe peewnooɓe palanteerje weerje ɗe. Doolu mu palanteer, i ka ɲiŋ fenkolu le dadaa, ɲiŋ aluminium boobu glass fenkolu le dadaa. Ɓe fof han gooto kala e waawi jogo hoore mum, jogo ɓesnguure mum. Wolu bee kiliŋ kiliŋ na a si a faŋ balundi noo, a si a la dimbaa balundi noo. Nden minen ɗo amen. Wo to itolu la jaŋ, Saare Birom. Faadinyaa hare alaa ɗo. Faadinyaa keloo te jaŋ hani a kiliŋ. Minen min nganndaa ɗum. Itolu maŋ wo loŋ. Kono a yii haala. Bari diyaamoo duŋ. A yii fayde hunuko. A ko ka diyaamu siyaa, daa diyaa. Fayde hunuko. Daa diyaa. He anndude ko haalta. Aniŋ ka a loŋ i ɲanta meŋ fo la. Wonaa gootum de. Wo maŋ ke kiliŋ ti de. Neɗɗo e haala haala. Moo ka kumakaŋo fo le. Tawa ko hoore mum haalta ka. I ye a tara a be a faŋ ne fo kaŋ. Faadinyaa si e anndaa. Niŋ faadinyaa moolu ye wo loŋ. Si tawii faadinyaa e anndetee. Niŋ i ye a tara i be faadinyaa loŋ na. On nganndat han ko Adama Barrow anndi ko hoɗum woni faadinyaa. Ali be a loŋ na bii Adama Barrow le ye a loŋ meŋ nemandiri ne a be banta. Ko kaalanmi ko kañum Adama waawaa ɗum yeddu. Ate be meŋ fo la Adama faŋo te wo soosoo noo la. Jimaranaaɓe mbaawaa ɗum yeddu. Jimarankoolu te wo soosoo noo la. To galle Adama Barrow en. Adama Barrow ɲolu la koridaa to. Mbo baa amen Mamoudou idii yiide he ɓiɗɗo. Itolu, a faamaa Ba Amadou, foloo meŋ je diŋo to. A mama. Baaba amen Mamoudou mbo idii yiide he ɓiɗɗo. Itolu faamaa meŋ mu Mamoudou ti, a ye diŋ foloo meŋ je. Ɗum woni Ali Barrow. Wo le mu Ali Barrow ti. On ɗo galle Adama Barrow en. Wo be Adama Barrow ɲolu la kordaa kono. Ko on woni afo e nder galle Adama Barrow. Wo le mu i la diŋ foloo ti i la kordaa kono. Kono on anndaa ho laamu Adama Barrow i weli. Bari wo maŋ a loŋ fo Adama Barrow la mansayaa be diyaariŋ. Ali Barrow. Ali Barrow. He nder galle Adama Barrow en. Adama Barrow ɲolu la kordaa kono. Ko on woni afo to nder galle Adama en. Wo le mu Adama Barrow ɲolu la diŋ foloo ti wo kordaa kono. On anndaa ho laamu Adama Barrow i weli. Wo maŋ a loŋ fo Adama Barrow la mansayaa be diyaariŋ. Sabuna Ali no waano hanki e heccanki. Parce que Ali be ɲaameŋ nuŋ kunuŋ aniŋ kunuŋ-koo. Haa han Ali ko noon wayi. Hani bii Ali a be wo le ɲaama. Ali haajoo ko weloyel jogii. Hani bii Ali, foole suwondiŋo le be a bulu. Ɓiɗɗo Ali soodani Ali welo ɓooyaani. Ali dimmaa le saykuloo saŋ a diŋo ye, a maŋ mee. Ate faamaa ye, a maŋ mee, ate Ali. Miñiraawo Adama Barrow. Adama Barrow doomaa. I woytondira motooji no yiɗiri kala. A be motoolu faliŋ faliŋ na ko a lafita a la ɲaameŋ. Nden noon ko Adama anndi faadinyaa keloo de. Woto ko Adama anndi, Adama le faadinyaa keloo loŋ. Min mi anndaa faadinyaa keloo. Ate maŋ faadinyaa keloo loŋ. Ɗo nder Saare Manka ɗo Adama jibinaa ɗo. Saare Manka kono Adama wuluuta daameŋ. E ko hoɗum Saare Mankanaaɓe keɓi e laamu Adama? Manka Mankundankoolu ye muŋ ne soto Adama Barrow la mansayaa kono? Kala ko njiiɗaa darii nder Saare Manka. I ye meŋ wo meŋ je looriŋ Manka Mankunda kono. Kala ko njiiɗaa waɗi nder Saare Manka. I ye meŋ wo meŋ je a keta Manka Mankunda kono. Ko ɓiɓɓe Saare Manka ɓe ngetani ɗum ko'e mumen. Manka Mankunda diŋolu le ye a kata fayi i ye. Hay huunde Adama alaa ko waɗi nder Saare Manka. Adama hani feŋ a maŋ a ke i la saatee kono. Hay ɓiɗɗo Saare Manka gooto Adama wallaani ligge. Hani Adama hani Manka Mankunda diŋ kiliŋ maŋ a koyi dookuwo to. Nden noon faadiya si anndaa hare faadiya ko Adama ɓuri ɗum anndu. Woto niŋ faadiyaa keloo moolu be wo loŋ na, Adama le ye a loŋ. Ɓayri Saare Mankanaaɓe ngiɗoon. Parce que Manka Mankundankoolu bi jee le. Jannguɓe ɓuri Adama ngiɗoon. Mennu karanta ka tambi Adama la, wolu bi jee le. Annduɓe ɓuri Adama ngiɗoon. Mennu ye loŋo ke ka tambi Adama la, i bi jee. Kono noon Adama haali haala. Bari Adama ye kuma fo. O wi'i wi'aama Adama gollaani Jimara. I ko Adama maŋ dookuwo ke Jimara. Kono hay si tawi ko taarika ka tan ko wi'ee Adama meeɗi laamu. Bari hani i ye a taa taarikoo doroŋ i ko Adama nene mansayaata. Adama haɗi ka lartinoɗaa kan haala. A ko Adama kari yo i ɲanta wo kumakaŋo miira. Tawa Jimaranaaɓe alaa ko ɓe keɓata e maa si wonaa wi'oyeede ko Adama de laaminooɗo. Ko Jimarankoolu te feŋ soto noo la i te bari fo ka a fo ko ɲiŋ jaŋ de Adama le be mansayaa la nuŋ jaŋ. Tawa ko kan taarika woni aan kam, ko kan tan mbaawɗaa okku Jimaranaaɓe. I ye a tara wo taarikoo dammaa, ite ɲanta ka wo dammaa le dii Jimarankoolu la. Adama, kan taarika waɗi haa pari. A ko Adama wo taarikoo wo keta le fo ka pare. Sabuna a woni haa pari. Parce que i keta le fo ka pare mansa. Alaa ko fawi toon si wonaa a iwi. Feŋ maŋ laa a kaŋ fo i bota. Wen ma, Mamma Tawa han a iwat. Mabeta i be bo la. Mamma Tawa kan ko a giwo. A maŋ Mabe fanaŋ i be bo la le. Nden noon fii Jimara heɓi taarika Adama meeɗi laamu. Bari pour Jimara taarikoo soto ko Adama nene ye mansayaa ke. Wonaa ɗum Jimara sokli de. Jimara maŋ lafi wo la de. Jimara woodi ko sokli ko wonaa ɗum. Jimara lafita feŋ na meŋ tambita wo la Adama. Ko hoɗum foti wonde ɓe han haaju Jimaranaaɓe? Muŋ ne ɲanta ke la Jimarankoolu la haajoo ti bii? Kono on laamu, o laamu Adama Barrow. Bari Adama la ɲiŋ mansayaa. Mi nanii o wi'i wondema yo mawɓe Jimara yo ɓe ponno immaade ɓe kaalda he am. A ko a moyi ko, a ko Jimara alfaalu ɲanta wuli la le i niŋ Mamma Kandeh ye diyaamu. Si mi jaɓaani han ɓe mboppa mi. Niŋ a maŋ soŋ i ye a bula. Si Adama e faalaa min liggoda, wonaa noon o foti wii. Niŋ Adama lafita a niŋ a ye dookuwo ke, a maŋ ɲaŋ na wo kumakaŋo fo la. Te si Adama e faalaa min liggoda, ko min o foti noddu min njooɗoo. A ko niŋ Adama lafita a niŋ a ye dookuwo ke, a ɲanta ate Mamma le kumandi la a niŋ a ye sii i ye diyaamu. Wonaa ari gaa kala hawrindina yimɓe. A maŋ ke ko waati wo niŋ a naata jaŋ a si moolu bendi. Wiya ɗumen min mi yahii haa to Mamma mi wi'i ɗum ar liggoda. Ka a fo i ye ko nte taata fo Mamma yaŋ ka a ye naa ŋa dookuwo ke. Ɗum wallataa Adama. Wo te Adama deemaa la. Si tawi ko liggorgol he Mamma Kandeh o faalaa. Niŋ a lafita a niŋ Mamma Kandeh ye dookuwo ke. Min mi wonaa Sakosi de. Ate maŋ ke Sakosoo ti de. Te mi ɓuri Sakosi non. Aduŋ a warata Sakosoo ti fanaŋ. Kono yo Adama anndu. Bari Adama si a loŋ ko. Min ko mi giiraawo mum. Ate mu a fulaŋo le ti. Ko koddiijo am. A siiɲoo lem. Si mi heɓii haaju e Adama. Niŋ a ye haajoo soto a niŋ Adama teema. Min mi noddat Adama. A be Adama kumandi la. Si Adama heɓii haaju e am. Niŋ Adama ye haajoo soto ate bala. Yo Adama noddam. Adama si ate kumandi. Ko ɗum ɓuri. Wo le fisiyaata. Waktu fof waktu. Waati wo waati. E wi'a wondema kañum wi'i kam yo min liggod ko min salii. A be a fo la ko a ye a fo a ye naa a ye dookuwo ke, a balanta. Fii senngo harre ɓiyngu baaba. A ko faadiyaa keloo karoo la. Ko ɗum ɗo keɓmi heen ko njaabitoo. A ye ɲiŋ ne soto a be meŋ jaabi la Adama Barrow. Nde min mi anndaa hare ɓiyngu baaba. Woto ate maŋ faadiyaa keloo loŋ. Sabuna minen ɓiɓɓe baaba ɓe ɗo Saare Birom. A ko itol faadiŋol mennu be Saare Birom kono jaŋ. Minen min nganndaa ɗum, ɗum alaa hakkunde amen Saare Birom naaɓe. Itol maŋ wo loŋ aduŋ wo maŋ tara ate niŋ Saare Birom kono. Kono kañum noon ɗum e hakkunde muɗum heɓe iwdi ɓe e nder galle gooto he. Ate duŋ, ate Adama Barrow wo baataa la moolu tema mennu ye a loŋ ko a niŋ i bota kordaa kiliŋo kono, Mankamang Kunda. Ko kaalmi ɗo ko miɗo ɗum anndi. A ye meŋ fo jaŋ a ye a loŋ ne. E brother mumen goɗɗo e toon biyeteeɗo Birom. I la kotomaa doo bi jee meŋ mu Birom ti. E hay oon Adama wallaani. Hani wo Adama maŋ a maakoyi. So wiyaama Alaaji Aali. Niŋ i ko Alaaji Aali. Wiyee Alaaji Jibi. I ko Alaaji Jibi. Alaaji Sambaaru. Alaaji Sambaaru. Si tawino ko ɗo jiiba Adama ɗo kaali o iwata ɓe kajjoya. Niŋ i ye a tara ko kodoo be bo la Adama la jiboo le kono i ye taa hijoo la. Wallahi min wii on ɓe kajjoyta. A ko wallahi wolu te hani taa hijoo la nuŋ. Kono tiketaaji Makka ɗi okki en sadakaaji. Bari Makkankoolu ye tiketoolu meŋ dii moolu la sadaa la. Ko he ɗum ɗon ɓe ɗon ndewi, ɗum ɗon ɓen kam ɓe malaama, Allah yottinii ɓe to suudu Allah to. Wolu, i taata wo tiketoolu le la, Ala ye, woto wolu ye Ala tentu le ko ate futata kiilaa la buŋo to, i taata jee juura. Sabuna caggal ɗin tiketaaji. A ko wo tiketoolu kooma. Mi sikkaani Adama e waawi ittude ɗo jiiba mum ɗo okka ɓiɗɗo Saare Manka wiya ɗum yaa Makka. A maŋ jiki ko Adama si a bondi a la fansuŋ jiboo kono a dii Mankamandiŋo la ko a ye taa hijoo la. E galle Sambaaru Talaata e ɗon. A ko Sambaaru Talaata la kordaa bi jee. Tampanɗo Adama ɓuri Ba Sambaaru Talaata on alaa. Moo te jee meŋ bataata ka tambi wo Sambaaru la, Adama Barrow la kuwo. Kono Jimara fof e laara galle Ba Sambaaru Talaata. Bari Jimara bee be Sambaaru Talaata la kordaa je kaŋ, Jimara kono, Mankamang Kunda kono. Ceerno Amadou. Ceerno Amadou. Tabajaŋnaajo o. Meŋ mu Tabajaŋkoo ti. Ko bammbaaɗo amen. Itolu la jaloo lem. Wallahi Allah e anndi si miɗo ɗum waawi darnande suudu ko ɓuri ko darnanaa ko mi waɗat ɗum. A ko wallahi niŋ a ye semboo soto ka buŋo wo ye meŋ tambita ye meŋ ke a ye a be a ke la le. Ceerno Amadou e foddi e ɗum. A ko Ceerno Adama a ɲanta wo soto la le. Ceerno Amadou e foddi he ɗum. Ceerno Amadou wo ɲanta a ma le. Ho ɓeynguure Ba Sambaaru Talaata ka en poddaani he ɗum. Fo Ba Sambaaru Talaata la dimbaaya, wolu maŋ ɲaŋ na wo soto la baŋ? Ho Ceerno Amadou e ɓuri tampande Adama Barrow ko Ba Sambaaru tampani Adama ko. Ko Ceerno Amadou a ye bataa meŋ ke feŋko ye itolu ye, Ba Sambaaru ye meŋ bataa ye, fo wo maŋ siyaa wo ti baŋ? Si ɗon yawti. Niŋ wo tambita. Adama gooto o. Ate Adama kiliŋ. O wii. A ko. Min Mamma ko mi haasidi. Ate Mamma mu haasidoo le ti. Mi nanii haala ka. A ye kumakaŋo moyi. Wonno. A ko tumandoo. Min mi anndaa ko woni haasidi. Ate maŋ a loŋ muŋ ne mu haasidoo ti faŋ. Sabuna min mi añanaani. Parce que ate a maŋ ŋaniya jawoo soto moo ye. Te Adama annda hay kañum mi añanaani ɗum. Ate si a loŋ ko hani ate Adama faŋo a maŋ jawuyaa soto a ye, a maŋ ŋaniya jawoo soto a ye. Sa yii miɗo fii haala fii Adama he politique. Niŋ i ye a je a be Adama la kumoo fo la politikoo kono. Ko fii ko minen pooɗondirta laamu. Pour itolu le ka mansayaa saba ɲoo fee. Si wonaa ɗum an haaju am alaa he Adama. Niŋ a maŋ ke wo ti a la haaju te Adama la. Ko giiraawo am tan. A fulaŋo lem doroŋ. Ko koddiijo am. A siiɲoo lem fanaŋ. Min meeɗaa sonkit. I nene maŋ sonka. Min meeɗaa haɓ. I nene maŋ kele. Nden siiraŋ on mo min pooɗondirta. Woto wo siiraŋ i ka ɲoo saba meŋ na. Ho ko Adama Barrow woodi on siiraŋ. Ko Adama le taa mu wo siiraŋo ti baŋ? Nafu min mi alaa right ɗaɓɓude on siiraŋ. Ko ate maŋ semboo soto, a maŋ droit soto pour ka wo siiraŋo ɲiniŋ baŋ? Eyo, min si mi tawtaani Adama tan ko mi haasidi. So niŋ ate maŋ kafu Adama fee, ate mu haasidoo le ti. Adama wonaa noon foti waade de. Adama maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama de. Neɗɗo noon a waawaa ɗum yennu. Moo duŋ i te a neŋ noo la. Mbiyaa ɗum ar tawtam. I ka a ye naa ye maabo. Noon mi yennataa ma. Nte duŋ te neŋ na. Ko mi jaaboto ma. Bari i ye meŋ fo duŋ m be i jaabi la a la. Ko hoɗum woni haasidi? Muŋ ne mu haasidoo ti? Folo folo. A ko folo folo. Si tawi kañum kono addiri ni haasidiya o. Niŋ ate haasidiyaa naati ɲaameŋ. Ko min wonnoo député Jimara ɗo. Ate le mu Jimarankoolu la député ti nuŋ jaŋ. Ko min e Adama ndarondirannoo Jimara ɗo. Ate niŋ Adama le ka loo ɲoo fee nuŋ jaŋ. Kanaa nden kañum ko haasidi? Ko woto ate mu haasidoo le ti nuŋ wo waatoo? Alaa, min mi jaɓaani kañum ko haasidi ɗon. Ate a maŋ laaɲini na ko mu haasidoo le ti. Ko right muuɗum pour o ɗaɓɓa place o. A la droit lem, a la right lem pour ka ɲinindi, bankoo ɲiŋ ɲiniŋ. Parce que min mi jeyaani place o. Parce que ate taa teŋ palaasoo ɲiŋ. Place o ko gooto fof heɓi right ɗaɓɓude. Palaasoo moo wo moo ye semboo soto, ye right, droit soto ka a ɲiniŋ. Nden mi ƴeftiraani toon haasidiya. Woto ate maŋ haasidiyaa taa wo karoo la. Kono hoɗum woni haasidi? A ko muŋ ne mu haasidoo ti? Adama wi yehi to am. Adama ko a taata ate yaa. Pour yo min liggodo. Pour ye dookuwo ke ɲoo la. Adama ari to am. Adama naata a yaa le. 2016. 2016. 2016. 2016. Min mi waɗi political party. Ate ye politique party o loo. Miɗo wondi e yimɓe am Gambia hoore e hoore. A niŋ a la moolu be ɲoo kaŋ Gambia kuŋ niŋ kuŋ. Nde puntanmi. A be finti la waatoo meŋ na. Adama wonaani candidate. Adama maŋ ke candidate ti wo waatoo. Nden si tawi haa han ko waasde tawtude neɗɗo. Niŋ a tara hani saayiŋ puru ka balaŋ ka kafu moo fee. Ko ɗum woni haasidiya. Wo le mu haasidiyaa ti. Nden Adama ko haasidi. Woto Adama ite mu haasidoo le ti. Sabuna ko min waɗi parti, ɓiɗɗo parti e Jimara folo, baɗɗo parti e nder Gambia. Parce que ate mu Jimara diŋ foloo ti meŋ ye patiyo loo Jimara kono. Te kañum ko ɓiɗɗo Jimara. Ate mu Jimara diŋo le. Te nde mbaɗanmi parti o, kañum waɗaaka parti leader. Ate be patiyo loo la waatoo meŋ na, ate maŋ ke party leader. Hanno Adama wi'a, he, min ne brother am waɗi parti, muño mi tawtoya ɗum. Muŋ ne ye a tinna Adama maŋ a fo noo ko n fanaŋ na brother faŋ ye patiyo loo, waati ŋa taa ŋa kafu a fee. Kono Adama waɗaani noon. Bari Adama maŋ wo ke de. Te min mi looɓanaani Adama. Ate maŋ kamfa a kamma wo la. Mi felaani Adama. Aduŋ a maŋ a jalayi fanaŋ. Ko right muɗum. A la droit lem. O wona ɗo o faalaa ɗo. A ye tara daameŋ meŋ diyaata a ye. Kono min mi heɓaani right. Bari ate maŋ right soto. Wonde yo mi won ɗo paalaami ɗo. A ɲanta tara la daameŋ, a lafita daameŋ. Adama, si tawi haasidiya iɗo noon, nden ko aan. Adama, niŋ haasidiyaa be jee, woto ite le. Nde o yehi to am. Kabiriŋ a taata a yaa. Nde UDP suɓi ɗum. Kabiriŋ UDP ye a tomboŋ. O ari o wi kam UDP suɓii kam. A naata a ko a ye UDP ye n tomboŋ. Ar tawtam. Naa i ye kafu n fee. Mbii ɗum okkam daliila. A ko a ye daliiloo dii n na. O wi. A ko a ye ko. Ka en ɓooyaama ɗo lappeede. Itolu meeta jaŋ ne ka i buutee. Mbii ɗum, ɗum wonaa daliila. A ko wo nteŋ daliiloo ti. Haalanam, okkam daliila ko tawtiranmaami. A ko daliiloo yitandi n na n be kafu la i fee meŋ na. O waawaani mi haalande hay huunde. A maŋ feŋ fo noo a ye, a si meŋ muta noo. Mbii ɗum nden aan ar tawtam. A ko a ye woto ite Adama naa i ye kafu n fee. Sabuna miin e ma. Parce que nte niŋ ite. Ko enen ngiwi Jimara. Ntolu le bota Jimara. Ko enen ngoni ɓiɓɓe Jimara. Ntolu le mu Jimara diŋolu. Ko min adii waɗde parti ɗo Jimara. Aduŋ nte le foloo ye patiyo loo Jimara jaŋ. Haɗi ngaraa tawtaa kam? Woto muŋ ne ye a tinna i te naa i ye kafu n ma? O wi kañum waawaa kam tawde. A ko ate te taa kafu noo i ma. Kañum UDP suɓii ɗum. Ate UDP ye ate tomboŋ ne. Mbiimi ɗum to ngonɗaa to. A ko a ye i be daameŋ. To a ɓaariiɗo toon. I be semberiŋ jee le. Gaa ko aan jeyi. Jaŋ ite le taa mu. O wi waawaa kam tawde. A ko a te kafu noo i ma a fee. Mi looɓanaani ɗum. A maŋ kamfa a kamma. Mi wiyaani ɗum ko haasidi. A maŋ a fo a ye haasidoo le mu. Nden o fotaani wiide ko mi haasidi. Woto a maŋ ɲaŋ na a fo la ate mu haasidoo le ti. Mu haasidoo ti. UDP. A ko UDP. Sifaa hare fof ɓe kaɓaama. Kele siifaa wo kele siifaa i ye a kele. Pour waɗgol Adama candidate. Puru ka Adama ke candidate o ti. Ko o mantotoo ko, o wiya kañum laamu ari tawi ɗum. A ka sapu meŋ na ko mansayaa naata ate tara. Min wi ɗum heɓaaki. A ko a be a fo la ko wo maŋ soto. Ko kañum faalanoo ɗum, o ɗaɓɓi ɗum. Ate le lafita a la nuŋ, a ye a ɲiniŋ. Kañum mi anndi nde ɓe ngimmi Banjul. A ko i ye a loŋ kabiriŋ i bota Banjul. Ɓe njehi ɗo maayde Solo Koroma Sandugu. I taata Solo Koroma la saŋo to Sandugu. Ɓe ngarti ɓe ndewti Mankaman Kunda. I naata i tambitandi Mankaman Kunda la. I anndi ko deal hombo ɓe mbaɗi ɗoon. A ko i ye a loŋ i ye diiloo meŋ ke jee. Pour kañum Adama o suɓee. Puru ate Adama ye a tomboŋ. Kono Adama e anndi wonaa kam tan faalanoo place o. Bari Adama ye a loŋ ko ate dammaa maŋ lafi nuŋ palaasoo ɲiŋ na. Kono UDP naaɓe mbambani ɗum. Bari UDP-nkoolu ye a bambu. Ɓe cuɓi ɗum, ɓe ngardini ɗum yeeso. I ye a tomboŋ, i ye a tambindi i ɲaa. Nde wiyaa yo coalition waɗe. Kabiriŋ ko coalition o ye ke. Ko UDP tigi darii. UDP le fanaŋ loota koteŋ. Ɓe mbaɗi politique haa Adama suɓaa, ardinaa. I ye politikoo ke fo i ye Adama tomboŋ, i ye a murundi naŋ. So wonaa sabu UDP han. Niŋ a maŋ ke UDP la sababoo ti nuŋ. Ko hono Adama suɓirtee he dow Halifa Sallah? Adama, i si ate tomboŋ noo Halifa Sallah kaŋ. Adama hay gooto anndaa ɗum. Adama hani moo maŋ a loŋ. Adama hay yimɓe 10 o waawaano heɓde Mankaman Kunda. Hani moo 10 a te a soto noo la nuŋ Mankaman Kunda. Ɗo o jibinaa ɗo. A wuluuta daameŋ. Adama i anndi ko kaalanmi ko. Adama ye a loŋ a ka meŋ fo. Sabuna ko min ɓurnoo ɗum support nder Mankaman Kunda. Parce que ate la support le warata nuŋ Adama ti Mankaman Kunda kono. Ɓeen fof nganndaa ɗum. Wolu bee maŋ a loŋ. Gambia anndaa ɗum. Gambiyankoolu maŋ a loŋ. O alaa expérience e politique. A maŋ expérience o soto. Wonaa ganndal jaŋde o jogii. A maŋ wo londoo soto. Haa o yottanoo Hamat Bah. Fo a ye futa Hamat Bah la. Maa Halifa Sallah. Walla Halifa Sallah. Nden ko UDP waɗi haa Adama waɗaa. Woto UDP le mu sababoo ti, wolu le ye a ke fo Adama keta. Nden han si wonii ko UDP woni moƴƴaa. Niŋ bii UDP le maŋ ke parti betoo ti. Nden ko hombo woni haasidi? Woto jumaa le mu haasidoo ti? Adama Barrow. Adama Barrow. Adama Barrow. Kam jooɗii. Ate le siita. O wi'i. A ko. Allah e UDP. Ala niŋ UDP. Nde Ousainou nanngaa. Kabiriŋ i ye Ousainou muta. O wi'i, wiyaa si galle baamaa A ko i ko niŋ i faata. Si baamaa maayi. Niŋ i faa faata. Ɗum wona si baamaa maayi, galle baamaa fusi. Bari i faamaa faata, a la koridaa teyita. O wi'i ɗum ko dinkuruya ɓiɗɗo o. O wi'i ko woto diŋo la kuruŋyaa le mu wo ti. Ko kañum Adama haali ɗum. Ate Adama le wo fo de. Wonaa haala am de. A maŋ ke ate la kuma kaŋ. Ɗum Adama haali. Adama le wo. Hay o wiɗaade han. Niŋ wo loo noota bii a ko. Wi'a UDP naaɓe. Moƴƴaani. A ko UDP kono beteya. Duuɓi 22 ko wondi he ɓeen. Sanji 22 ate be ɲoo kaŋ. Kanko on laami nde anndi ɓeen moƴƴaani. Ate kabiriŋ a ye mansayaa taa, a ye a loŋ ko wolu maŋ beteya. Nden Adama, aan kadi wonaa a haasidi. Adama, i ye a miira woto ite maŋ ke haasidoo ti baŋ? Adama Barrow. Adama Barrow. Ko ɗum wiyetee haasidi. Mu haasidoo ti. Ko baɗoowo ni. Meŋ ka ɲiŋ siifaa ke. Ko on wiyetee haasidi. Gambia fof. Gambia bee. On njilliima Gambia fof. Ali ye Gambia bee muruŋ muruŋ. On mbiyi Gambianaaɓe ko duuɓi 3 ngonɗaa. Ali ko, ali ye a fo Gambiyankoolu ye i be tara la sanji 3 doroŋ. Ɲiŋ timmata. Ko hoɗum ngaddoyɗon? Ali naata muŋ ne naati? Ko ciwtinirgol on wondema duuɓi 3 ɗi timmi. Pour ka ali kalamutandi ko, ka ali hakkiloo bulandi ko, sanji 3 ɲiŋ timmata. Ko tear gas mbeddiɗaa ɓiɓɓe Gambia ɓe. A ye tear gasoo le taa ye a fayi Gambia diŋolu kaŋ mennu. Aan de a woni haasidi e dow ɓiɓɓe Gambia. Woto i ye a je i keta haasidoo ti Gambia diŋolu kaŋ. Njaaɗaa noon haɗa mantoo. A ko i taata i be baku kaŋ. Haɗa wiya mi fellii ɓe tear gas. I ka a fo ko ŋa i buŋ tear gasoo la. Adama, haasidiyaa ɓuraani noon noon. Adama, haasidiyaa maŋ tambi wo la de. E haala maa aan Adama. Ate Adama, ite le faŋo la diyaamoo kono. Wondema ko Sénégal aan joɗɗin maa. Ko Sénégal le ye ite sindi. Ɓiɓɓe Gambia wootanɓe ma ɓe. Gambia diŋolu meŋ ye karte fayi i ye. Adama, a woni haasidi ɓe de. Adama, i keta wolu la haasidoo ti de. Adama, ko ɗum woni haasidi de. Adama, ɲiŋ ne mu haasidoo ti ŋa a miira. Min mi wonaa haasidi. Nte maŋ ke haasidoo ti. Ko ɗum, si ɗum yawti. Niŋ wo tambita. Ngarten ga Jimara ga. Ŋa muru naŋ Jimara jaŋ hani. Mawɓe nul bendi ko i niŋ a ye sii ye kacaa. Nde min ngari ɗo e 2018. Kabiriŋ i gaɲeta jaŋ 2018. Julangel Ward. Julangel Ward. Ko ɗo nannguɗon ɓeen mawɓe ɓe mbiytaa ɓe. I ye wo keebaalu, ali ye wolu le muta jaŋ. Mbaɗɗon ɓe arrest. Ali ye i arrest. Mawɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngi en mbaawi jibin. Keebaalu alfaa meŋ ye a loŋ ko i si ntolu wuluu noo. Woɓɓe ko kotiraaɓe men. Doolu mu n kotoolu le ti. Woɓɓe ko giiraaɓe men. Doolu mu n fulaŋolu le ti. Mbiɗon ɓe potaani hollirde weltaare wondema GDC gañiima ɗo Julangel Ward. A ko wolu maŋ ɲaŋ na a yitandi la ko GDC gaɲeta Julangel Ward kono jaŋ. Ɓe fof ɓe mbaɗaa arrest. I ye i bee arrest. Miñiraawo maaɗa o. I doomaa. A la motoo. Ko on yahani ɓe mawɓe. Wo le taata ɲiŋ alfaalu kamma naŋ. Woɓɓe heen ko ɓeen njanngini en school. Doolu bi jee wolu le ye ali karandi karambuŋo. Wano Ciilal Jamanka ni. Ciilal Jamanka ɲoolu. On en waawi jibin. Wolu si ntolu wuluu noo. He wonaa on, woɓɓe he woɓɓe ngi toon mbaawi en jibin. Doolu fanaŋ bi jee wolu si i wuluu noo le. Ɓeen baabiraaɓe, ɓeen mbaawi en wonde baabiraaɓe men. Wolu si ke noo i faaɲoolu ti. On keɓaani yurmeende ɓeen mawɓe. Ali maŋ balafaa soto wo alfaalu ye. On ciwtoraani ko ɓeen mawɓe jibini en. Ali maŋ hakkiloo bulandi ko wolu le ye ali wuluu. Ko han ngannduɗaa mawɓe Jimara e ngoodi. Bii le i ye a loŋ Jimara diŋolu be keeriŋ. Fii tan GDC gañi. Pour tan GDC gaɲeta. Ɗo Julangel Ward ɗo. Julangel Ward. Ɓe mawɓe fof naɓaa police. Ɲiŋ alfaalu bee ye i samba police. Moto o heɓi accident. Motoo ye accident soto siloo kaŋ. Moto o yani. Motoo boyita. Mawɓe ɓe ngaañi. Alfaalu barmata. Ko hay noon, ko noon ɓe naɓiraa to police. Wo i niŋ i la wo barmoolu ye i samba police. Adama, aan a yejjitii ko ɗoon jibinoɗaa. Adama, ite ɲinta i wuluuta jaŋ ne. Aan a yejjitii wondema ɓe mawɓe de ko ɓe ngoni jinnaaɓe men. Ite ɲinnata ko ɲiŋ alfaalu wolu le mu n na wuluulaalu ti. Adama, haasidiyaa ɓuraani ɗoon. Adama, haasidiyaa maŋ tambi wo la. Lebbi njelu? Kari jelu? Ɓe naɓe ɗo ñaawoore. I be i samba la kiitiyo la jaŋ. Ɓeen mawɓe wootuɓe ɓe kaalta fii. Wo alfaa kiliŋolu i be mennu la kumoolu fo kaŋ jaŋ. Ɓe ngi ɗoon naɓe ñaawoore. I be i samba jaŋ kiitiyo la. Adama, haɗa ɗum tini. Adama ye wo kalamuta. A waawaa wiide a tinaani ɗum. I te a fo la ko i maŋ wo kalamuta. Ɓayri moto miñiraawo maaɗa o. Baawo i doomaa la motoo. Ko on heɓi accident. Wo le ye accident soto. Ko ɓeen mawɓe o yahanno. A taata wo alfaalu le kamma. Moto o fooɗaa naɓaa ɗo nder galleeji mon to. Motoo ɲiŋ ye a saba ye a maabo ali la kordaalu kono. Polisaaɓe ɓe. Polisaalu. Kala ɗo accident waɗi e Gambia. Accident o keta Gambia daa wo daa. Ɓe njahat ɓe ɓeta. I ka taa le ye jee sumaŋ. Ɓe mbinnda report mumen. I ye report o safee. Haa heddi on accident. Fo accident o i maŋ wo ke. Haa han. Hani bii. Police hay gooto teppere mum yaɓɓaani ɗoon. Hani police kiliŋ siŋo maŋ loo jee. Pour laargol hoɗum waɗi cause on accident. Pour ka a je ko meŋ ye accident o sababu. Pour ɓe mbaawa okkirde report. Pour i si report o dii. Moto o ko jemma fooɗiraa ɗoon. Motoo ye a saba suutoo le. On noon moftoyaa to Mankamang Kunda. I taata a maabo Mankamang Kunda. Adama, ɗum ko e laamu maa heɓi. Adama, wo keta i la mansayaa le. Si tawi taarika maa e haale. Niŋ i be i la taarikoo fo la. Wondema a meeɗi laamu Jimara. I nene mansayaa ke Jimara. Taarika maa ne haalte. I la taarikoo fanaŋ be fo la. Gila Gambia wiyaa Gambia. Kabiriŋ Gambia i ko a ye Gambia. Ko aan tan itti ɗo mawɓe Jimara naɓɓaa ɓe police ñaawoyɗaa ɓe. Ite dammaa le Jimara alfaalu samba jee i taata i kiitii. Ɓe meeɗaa ma ƴatto. I nene maŋ ite neŋ. Ɓe lippaani ma. I maŋ i buutee. Ɓe lippanaani ma. I maŋ moo buutee. Alaa ko ɓe mbaɗ ma. I maŋ feŋ ke i la. Si wonaa ɓe kollira weltaare mumen. Fo niŋ a maŋ ke ko i be i la kontaanoo yitandi la. E parti mo ɓe tawaa. I tarata patiyo meŋ to. Mbiɗaa ɗum fotaani wonde. I ko wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Adama, ɗoon de ko haasidi. Adama, wo mu haasidiyaa le. Adama, haɗi miijoɗaa. Adama, i ye a miira i te i miira la baake baŋ? Ko kaalanmi ɗo ko mi tuumaani ma de. N ka meŋ fo, n maŋ i tuumi de, hani feŋ. Te mi meeɗaa ma wiide ko a haasidi. Aduŋ n nene maŋ a fo i mu haasidi. Ɗum fof waɗi. Ñiŋ bee keta jaŋ. Mi meeɗaama wiide ko a haasido. Nene maa a fo i mu haasidoo. Ceerno Amadou. Ceerno Amadou. Nantinannoo ɗo on ñan. Meŋ ka kanna sooroo ke nuŋ wo luŋ. Mo mbiimi o ko bambaɗo amen. Meŋ ko itol, a ko meŋ mu i la bambaɗoo le ti, i la jaloo le. Hay Ceerno Amadou e hoore mum. Hani Ceerno Amadou faŋo. Mi anndaa fof ɗum Ceerno Amadou tinata e ɓanndu mum. A maŋ a loŋ wo faŋo be meŋ kalamuta a la baloo kono. Si tawi i dari i nantina Adama Barrow. Niŋ a be looriŋ a be Adama Barrow kanna soori la. I anndi Adama Barrow e laamu muɗum ngu ko hoɗum ɓe kaali nder Tabajan. A ko a loŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye meŋ fo Tabajaŋ kono. Te Amadou on, Ceerno Amadou ko nder Tabajan o iwi. Ate wo Ceerno Amadou a bota wo Tabajaŋ ne kono. Ɓe ngimmiima ɗo, ɓe mbii ɓe naɓanii ɓe borehole. I taata jee ko i ye boholoo le samba i ye. Ɓe ngasni ɗumen saare nde fof wonti gayɗe. I ye sindi dinkol le, saatee bee ke dinkol. Ɓe ngasni ɗumen saare nde fof wonti gayɗe. Saatee bee ke dinkol. Alaa ko ɓe mbaɗi. I maŋ hani feŋ ke. So wonaa ƴettugol on borehole sottina ɗum dulaa goɗɗo. Ka wo boholoo taa ka a sawundi dulaa doo to. Ceerno Amadou, haɗa waawi laarondirde e Adama? Ceerno Adama, i si sii noo, i loo noo, i niŋ Adama Barrow ye ñoo je? Ceerno Amadou. Ɗum dogaani ɓanndu ma. Wo maŋ i la baloo, maŋ duŋ i baloo fatoo kono. Ɓe mbii on ɓe ngaddanii on ɗon juma. I ko a le ko i ye jaamaŋo naati ali ye jee. On juma ne ittaa ɗon naɓaa dulaa goɗɗo. Wo jaamaŋo fanaŋ cika i ye a samba dulaa koto. Ɗum mettini ɓiɓɓe Tabajan fof. Wo kamfaa dunta Tabajaŋ diŋol bee. Mamadou Diawo. Mamadou Diawo. Alaa ko woni o tampaani fii Adama. Feŋ ti jee a maŋ bataa meŋ, siifaa meŋ ke. Kono on ko fii Ali Barrow e jogii musiɗɗo mumen debbo. A ko puru ñiŋ kamma Ali Barrow ye i la baadiŋ musoo soto. Hanti on nanngiri ɗon ngal musidal. A ye wo baadiŋyaa muta i teema. Kono a yii on baadiŋyaa kelo ko on memoyi Tabajannaaɓe. A ye a je wo baadiŋyaa keloo wo le naata Tabajankoolu maa. Wonde ma a fotaani, ɓayri a waawaani waɗande Ali Barrow, a waawataa waɗanoyde ɓeya to to Tabajan. Ɓaawo i maŋ a ke noo Ali Barrow ye, woto i te a ke noo la wo feŋ. Nde mbaawɗaa nde waɗande Ceerno Amadou to Tabajan. Kabiriŋ i ye a ke noo Ceerno Amadou ye Tabajaŋ. Ngaccuɗaa musiɗɓe maaɗa ɓe Saare Manka ɗo. I ye baadiŋolu bula Saare Manka jaŋ. A waawaano waɗande Tabajannaaɓe, sabu no Mamadou Diawo e toon. I te a ke noo la Tabajankoolu ye, kaatu Mamadou Diawo be wo le to. A yii nden haa faadiŋyaa o ilaya. So i ye a je faadiŋyaa be woyi kaŋ hani saayiŋ. Adama yo wota haalnam. Adama kana a fo, kana taŋ sababu ŋa diyaamu. Te gaañannde am nde a memaani nde tawo. Hani saayiŋ i maŋ n na baramoo maa de. Ko a ŋaafam tan. I ye a ŋoroti le doroŋ. Miɗo ma fadi. N be i batu kaŋ. Haa memaa gaañannde nde. Fo i ye baramoo ñiŋ maa. Si tawi ko ɓoccooɗe. Niŋ siisee kiloo le mu. Miɗo ɓoofti ɗe nayi. A ye naani maabo i ye. Ko tokosel ɓurngel famɗude ngel. Meŋ dooyaata i bee ti puru a taa ñiŋ. Ko ngel pusatmaami ɗo. A ye wo dammaa le tee i ye jaŋ ne. Miɗo heddi noon. Aduŋ a ye jamaa maabo. Miɗo heddi. A ye jamaa maabo. Mi yiɗaa yawtude ɗo. A maŋ lafi ka tambi. Kono si a faalaama yo en liggo Adama. Bari niŋ i lafita i niŋ a ye dookuwo ke. Wonaa nii mbaɗtaa. I te ñiŋ siifaa ke la. O méthode mo ƴettuɗaa o. I ye ñiŋ méthode siifaa meŋ taa. Wonaa nii haalirtee. I buka a fo teŋ. Wonde ma mawɓe Jimara. Ko Jimara alfaalu. Noddee Mamma. Ali Mamma kumandi. Si o jaɓaani han. Niŋ a maŋ soŋ. Mboppon ɗum. Ali si a fayi. Alaa, wonaa noon wiyetee. Hani i buka a fo wo ñaama. A noddanno ɓeen mawɓe. I ñanta wo alfaalu le kumandi la. Kaaldaa he mumen. I niŋ i ye kacaa. Nden nelaa ɗumen to Mamma. I si i kii Mamma kaŋ. Min miɗo jaɓi jimireede Jimara ɗo de. Nte n sonta Jimara jaŋ de. Min miɗo jaɓi jibineede Jimara ɗo. Ate sonta ka wuluu Jimara kono jaŋ. Mawɓe Jimara. Jimara alfaalu. Mi meeɗaa heen bonnude hay gooto. A nene maŋ hani moo kiliŋ tiñaa. Mi nanii haɗa wiya fii Yaya Jammeh. A ko ŋa a moyi i ka Yaya Jammeh la kumoo fo. E to Fooñi Haajo hay kala ko o wii. Fooñi hani saayiŋ a ye meŋ wo meŋ fo Fooñi kuno. E ko ɗum ɓe mbaɗta. Wolu ka wo le ke. Adama ho a nanaani. Adama fo ite maŋ a moyi. Mbiimi. N ko. Kaari ko moƴƴo. Kaari beteyaata le. Lamndo koddiijo mum. A siiñoo ñininkaa. Tanaa ɗo tan Adama. Wo dammaa Adama. Ɗo fotii ma janngin. Wo ñanta ite karandi la. Ɓayri a waawii fillaade ko Yaya Jammeh waddata e Fooñinaaɓe. Ite si a fo noo Adama Barrow, Yaya Jammeh niŋ Fooñinkoolu ka meŋ ke. Nden Yaya Jammeh woodi ko o liggii hakkunde mum e Fooñinaaɓe. Woto Yaya Jammeh ye feŋ ne dookuu a niŋ Fooñinkoolu teema de. Aan ne yo won ko ngettiɗaa hakkunde maa e ɓiɓɓe Jimara ɓe. I fanaŋ feŋ kata baŋ i niŋ Jimara diŋolu teema. A waɗaani ɗum. Bari i maŋ wo ke. E mbiyaa yo Jimaranaaɓe mboppam. I ko Jimarankoolu ye ate fayi, ate ka meŋ ka kuwo ke. Mi lappaani mawɗo Jimara. A maŋ Jimara ka diŋo buutee. Mi lappaani, mi ƴattaaki mawɗo Jimara. A maŋ Jimara alfaa neŋ. Mi hoynaani mawɗo Jimara. A maŋ Jimara alfaa dooyaa. Mi bonnanaani ɓiɗɗo Jimara hay huunde. A maŋ tiñaari ke Jimara diŋ kiliŋ ye. Hay si mi waawaa ɓe waɗan huunde. Hani a maŋ feŋ ke noo i ye. Kono kam miɗo ɓe acci. Bari duŋ a ye i bula jee le. Aan noon a accaani ɓe. Ite duŋ maŋ i bula jee. A teddinaani ɓe. I maŋ i kuliyaa. Aɗa ɓe hoytini. I ye i dooyandi. Aɗa ɓe hersina. I be i malundi la. Sago maaɗa ko yo ɓen cokoye. Ite la sawoo mu meŋ, sawoo niŋ diinoo mu, i ye wolu soroŋ. Adama, mbiyaa ɓeen yo ɓe ngonan ma. I ko wolu ye tara ite ye. Adama, miijo ɗo na. Adama, jee miira baake. Ngonta. Adama, miijo ɗo de. Adama, ñiŋ miira de. Te nganndaa laamu ngu. Aduŋ i si a loŋ mansayaa ñiŋ. Ngu huuɓi. A banta le. Mbiɗa ni. I ye meŋ fo. Ko pillaari heddotoo. Diyaamoo le, tantiroo le keta jee. Ko pillaari heddotoo. Saataroo wo le tuta jee. Te fuɗɗaama. Aduŋ i ye a kumaasee le. Nden yo o waɗ no feewi. Woto a domaŋ domaŋ. Min Mamma. Ate Mamma. Wonaa mi gaño ma. N maŋ ke jawoo ti de. Wonaa mi gaño ma de. N maŋ ke jawoo ti de. Kono ko moftumi ko e heewi de, Adama. Ŋa meŋ maabo i kamma Adama, a siyaata de. Ko moftumi ko e heewi. Ŋa meŋ maabo a siyaabaata le. Caloɗen wota ɗum funtu. Ŋa balaŋ wo kana finti. Min ko moftumi ko e heewi, Adama. Ŋa meŋ maabo a siyaata le, Adama. Min mi wonaa gaño ma. N maŋ ke jawoo ti. Mi alaa loocol fii ma. Aduŋ n maŋ busa soto puru ite. E si tawi ko a lippeteeɗo. Aniŋ a tara i be i buutee la. Wonaa min Mamma lippata ma. Nte Mamma te i buutee la. Sabuna ɗum alaa hakkunde men. Kaatu wo maŋ tara n niŋ i teema. Politique o noon. Politikoo duŋ. Si yontii. Niŋ wo siita. A waawaa ɗum haɗ. I te wo bali noo la. On ne alaa ɗo taw kaɗo ɗum. Aduŋ moo maŋ tara jaŋ fanaŋ meŋ si wo bali noo. Ko kaalanmi ko ne. N be meŋ fo kaŋ fanaŋ. Mi haaliraani fii miɗo ma añi. N maŋ a fo ɲiŋ kamma ŋa i koŋ. Mi haaliraani fii miɗo ma añani. N maŋ a fo ɲiŋ kamma puru ŋa i koŋ ne. Puru konnanteeyaa kamma. Kono ko potmi haalde ko. Bari n ɲanta meŋ fo la. Ko nafata ma. Meŋ si nafaa noo. Nafa leydi ndi. A si bankoo nafaa. Nafa ɓiɓɓe Gambia fof. A si Gambia diŋolu bee nafaa. Wel ma han mi haala ɗum. A diyaata i ye n be a fo la. Mettu ma han mi haala ɗum. A kuyaata i ye fanaŋ n be a fo la. Ko o politique woni hakkunde men. Politikoo le be n niŋ i teema. UDP moƴƴaani. UDP maŋ beteyaa. Ɗum ko aan anndi ɗum. Ite le wo loŋ. Min mi meeɗaa wondu e mumen. Nte niŋ nene maŋ ɲoo Haa hannde mi meeɗaa wondu. Aduŋ hani bii n niŋ i maŋ tara ɲoo kaŋ. Kala ko keɓdumi e UDP han. UDP be ŋa meŋ soto ɲoo teema. Ko ɓe opposition tan. I mu opposition le ti. Ko mi opposition. Nte mu opposition. Ko ɓe ɓiɓɓe leydi. I mu banku diŋolu le ti. Ko mi ɓiɗɗo leydi. N fanaŋ mu banku diŋo le ti. Haade mi wiide. Janniŋ n be a fo la. Mi waɗi endorse Talib. Ŋa Talib endorse. Maa mi waɗi e miɗen ga mballa e hono wiyetee Fodé. Walla n be Fodé maakoyi kaŋ Jimara jaŋ. Tawi dillere alaa. I ye a tara maakaŋo maŋ ke. Kono GDC. Bari GDC. Woni problème mooɗon. Wo le mu alitolu la problème. Adama, on ndariima. Adama, ali loota. Mbiɗon ko maa puson GDC. Ali ko fo ali ye GDC teyi. Onon on ndarnaani GDC. Alitolu maŋ GDC. On nganndaa no GDC darniraa. Ali maŋ a loŋ GDC loota ɲaameŋ. Nden ko si tawi haasidiya e woodi. Niŋ a ye a tara haasidiyaa bi jee. Ceerno, ko aan woni haasidi. Mooroo, ite mu haasidoo ti. Min de mi wiyaani mi fusat NPP. Nte de maŋ a fo n be NPP teyi la de. Ko nganndumi tan miɗo waɗa politique am. Ŋa meŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti n be n na politikoo ke. Tawtuɗo mi han falillahi hamdu. Meŋ taata tara, falillahi hamdu. Mo tawtaani mi han mi looɓanaani ɗum. Meŋ maŋ kafu n fee fanaŋ, n maŋ kaŋ fee kamma. Parce que miɗo anndi gooto kala e heɓi right wona ɗo faalaa ɗo. Parce que ŋa a loŋ moo wo moo ye right soto, ye droit soto puru i ye tara daameŋ i lafita. Kono Mamma Kandeh kam alaa right wondude e mo kala mo yiɗi. Bari duŋ Mamma Kandeh maŋ right soto de puru ka a niŋ moo wo moo ye tara ɲoo kaŋ. Si mi yaadi e APRC no alliance han. Niŋ a niŋ APRC no alliance taata. Ɗum ko tana. Wo mu tanoo le ti. Si mi weldi e UDP han. Niŋ a niŋ UDP diyaata. Ɗum ko tana. Wo mu tana le. Onon kam ko onon tan potmi weldu. Alitolu kaŋ n niŋ alitolu dammaa le ɲanta diyaa la. Nde jam heɓoo. Jam kayira si soto. Te on mbaɗaani no mbeldirmi e mon. Aduŋ ali maŋ a ke n niŋ ali ɲanta diyaa la ɲaameŋ. Adama, mi weldira he mon noon. Adi saayiŋ n niŋ ali be diyaa noo la ɲaadii? Parce que hanki. Parce que kunuŋ. Yimɓe mooɗon kiiri to radio Basse. Ali la moolu sumunta Basse radio to. Ko yennugol kam min Mamma Kandeh. Ka nte Mamma Kandeh neŋ doroŋ. Cikkuɗaa ɓeen ɓe mbaawi haaldude e am haa ɓe keɓa mi? I ye a miira wolu ye n soto baŋ? Aa, ɗum weeɓataa. Adama, wo te sooneyaa la. Min si aɗa faalaa yo en kaaldu. Niŋ i lafita n niŋ i ye diyaamu. Wota hay gooto ar ga am. Hani moo kiliŋ kana kii n kaŋ. Wondema ko min, aan Adama neli mi. Ko ite Adama le ye nte kii. Aɗa anndi no keɓirtaa kam. I ye a loŋ i be n soto la ɲaameŋ. Aɗa anndi saare amen. I ye n na saatee loŋ. Miɗo anndi saare mon. Ŋa i la saatee loŋ. Si mi heɓii haaju e ma, mi noddat ma. Niŋ ŋa haajoo soto i bala n be i call la le. Si a heɓii haaju e am, noddam. Niŋ i ye haajoo soto nte bala n kumandi. Min si mi faalaama huunde e ma. Niŋ nte ŋa suulata kuu le feŋ na i bulu. Tawa miɗo yiɗi yo en liggod. Niŋ n lafita n niŋ i ye dookuwo ke. Ko mi yahat haa to maaɗa. N be taama la ne fo i yaa. Si a faalaama yo en liggod. Niŋ i lafita n niŋ i ye dookuwo ke. Ar haa ga am. Naa fo n yaa. Kono 2016. Bari 2016. A alaa yimɓe tato. I maŋ moo saba soto. Min miɗo jogii yimɓe guluuje. Nte moo wuli wuloolu be n bulu. Min mi abbo ma. I ko nte ka bula i nooma. E Adama, mi wattaa ɗum. N te wo ke la, Adama. Mi wattaa ɗum de. N te wo ke la de. Mi haaɗat ɗo noon. Aduŋ n be daŋ na jaŋ ne foloo. Haa njawtaa ɗo. Fo ite ye tambi jaŋ. On tuma mi yawta tigi. N fanaŋ si naa tambi. Fanna ma a yawtaani ɗo. Janniŋ baawo i maŋ tambi jaŋ. Eɗen mbaɗa politique men o tan. N na politikoo ke kaŋ doroŋ. Si a yawtii ɗo han noon. Aniŋ i tambita jaŋ. Adama, miɗo mofti ko heewi. Adama, ŋa feŋ jamaa maabo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. On njaaraama. Ali nimbaara. Mi salminii on. N be ali kontoŋ na. Kala mo ɗum memi. Moo wo moo maa. Te ɗum welaani ma. A maŋ diyaa i ye. Miɗo toro yaafuye. N be yanfoo daani la. Fuɗɗi to kañum Adama on. Ka kumaasi ite Adama to. Ko jaabuye tan njaabotonoomi ɗum. N be i jaabi kaŋ ne doroŋ. Pour anndinde ɗum. Puru ka i londi ko. Ko ɗum woni faadiyya. Muŋ ne mu faadiyaa ti. Pour anndinde ɗum. Puru ka i londindi. Ko ɗum woni haasidiya. Muŋ ne mu haasidiyaa ti. Neɗɗo fayde hunuko. Moo puru ka daa diyaa. He anndude ko haalta. Aniŋ ka a loŋ i be ɲanta meŋ fo la. Wonaa gootum de, Adama. A maŋ ke kiliŋ ti de, Adama. Si aɗa haala noon fii Mamma. Niŋ i be Mamma la kumoo fo la duŋ. Miɗo ma torii, miijoto bete tawo. N be i daani la i si a miira baake, i ye a tenteŋ. Ɗo he a wukkitde konngol. Janniŋ i be a koonoo la. Assalamu aleykum. Wa assalamu aleykum. Baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moyi ɲoo la, wo le mu Mama Kandeh ti, miŋ ye a loŋ ko ate le mu GDC la ɲaatonkoo ti. Kumoo ɲiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. A munta ɲiŋ temboo to, rajoo to jaŋ, a fele talaŋ 9 tambita, n si a fo ko miniti 33. So, kuma fula le fota jaŋ, n na programoo la foloo foloo dulaa, wo le mu Amadou Jobaate ti, miŋ ye a loŋ ko a niŋ area kansulunkoolu dunta ɲoo la. A ko a la daakuŋo rajoo to jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko puru moolu si a so hakkiloo la. Miŋ bee keta Manjariŋ ŋa muruŋ a kaŋ, ali ye a moyi le kabiriŋ Aliou ye a interview, anduŋ fanaŋ n ye kacandiŋo miŋ ke jee, ali ye wo fanaŋ moyi le. Kunuŋ ŋa President Barrow la diyaamoolu moyi le. Bii fanaŋ ŋa Mama Kandeh la diyaamoo moyi le. So ɲiŋ temboo to, n bi naa telefonoo le yele la. Bari Gambia, ŋa alu daani, Gambia. Ite fee dooyaata le de, i diyaamuta moo te i la kumoo moyi la. Ite fee i maŋ kummaayaa niŋ i diyaamuta moo te i la kumoo moyi la. Walla ite fee i maŋ loŋ baake niŋ i diyaamuta moo te i la kumoo moyi la. Bari n futata dinkiraa le to. Dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a ye siloo sii le de. Niŋ bankoo peresidaŋo ka loo, a ka kurupeɲoo tindi doolu kaŋ daa la karoo la. Bayiri niŋ i naata a jiibee, ŋa wo jamaa baa le je jaŋ. Foloo to moo bee ka muŋ ne fo? Adama Barrow, Lawyer Darboe, UDP, NPP. M bi je, m bi je, m bi je, minnu ye a loŋ ko wolu le faŋ mu doyi ti, i buka lafi ɲiŋ ɲoo sabu kuwo la politikoolu kono. M bi je ŋa a je Adama taata wuli, a ko a be Sidiya Jaata retire la le. Bayiri a ye Lawyer Darboe retire le. Wo fanaŋ keta coocoo ti. M bi je Adama fintita koteŋ, a ye Mama Kandeh buŋ. Mama Kandeh fanaŋ fele a naata. Bayiri biriŋ Adama diyaamuta wuli, Halifa Sallah naata le a ye a jaabi. Aniŋ Lawyer Darboe diŋo niŋ faa lem, miŋ ka ke wo to wo siyaata baake supportersolu dammaa teema. Bari n lafita le niŋ ŋa layinoolu yele, ali ŋa ɲiŋ dulaa jiibee, ŋa ke yaamarilaalu ti bii, bii. Ali ŋa politikoo bondi ɲiŋ to. Ali ŋa ke yaamarilaalu ti n na politicianoolu ye, kabiriŋ ɲaatonkoolu fo duumankoolu. Niŋ ɲaatonkoolu maŋ benteŋ, i dammaalu be ɲoo buŋ na, i ye a miira duumankoolu be ke la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye a saabu no wonder ntolu maŋ kayira soto noo. Kaatu ko muŋ ne mu, politikoo be daamiŋ, a tolita le ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a saabu politikoo tolita ɲiŋ bankoo kaŋ? Kaatu ko tooɲaa buka fo. Anduŋ fo n se wakkili ŋa ke tooɲaa foolaa le ti. N ko tooɲaa hani a be i siŋo le koto, a fo. M be soŋ na le ŋa tooɲaa fo. M be soŋ na le ŋa ɲapi tooɲaa kaŋ, ŋa tooɲaa bankee. Ŋa ɲiŋ ɲaatonkoolu sindi. Ɲiŋ bankoo ye alifaalu le soto de, miŋ niŋ political alifaalu maŋ ke kiliŋ ne ti. Bii le mu feŋo niŋ kodoo. Feŋo aniŋ kodoo, wo le ye a saabu bii, wo alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le mu dadaarilaalu ti, wolu ka saba kooma, i ye political alifaalu seyindi itolu noo to. Hani gamu dulaa, i ka siiraŋo dii wolu le la ɲaato. Hani jaameŋolu kono, i ka siiraŋo dii wolu le la ɲaato. No wonder, niŋ i ye itolu londi ɲaato, niŋ alimaamoo filita, moo buka tara noo jee miŋ be a rectify la. Fo nte miira la baŋ ŋa muruŋ Ala kaŋ. Sako minnulu ye Ala loŋ. Ali ŋa ke yaamarilaalu ti. Ali kana ke tiiɲaarilaalu ti. Ɲiŋ bankoo ka taa ɲaameŋ, a ye n silaŋ de. Peresidaŋo, kuu jamaa le be keriŋ, kono ŋa a fo jaŋ ne. Marisee daa be koleyaariŋ. Marisee la daa koleyaa ka muŋ ne ke? A ka Gambiyankoolu le batandi. Marisee la daa koleyaa maŋ a je ko ɲiŋ be jaŋ ne, a be jaŋ ne, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, a maŋ ke ɲiŋ ti. Marisee la daa koleyaa maŋ wo loŋ. Jaaralibaliyaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, saasaa te baayi la. Saasaa niŋ a keta fo jaaraloo ye ke. Nte ŋa a miira, ɲiŋ gaaruwalli niŋ ɲiŋ ɲoo sabaŋ sabaŋo niŋ ɲiŋ defante, Faake be a ko ɲaadii defante. Nte ŋa a miira saayiŋ de, ɲaatonkoolu ɲanta wo je la le, i ye a je ko i la ɲiŋ defanteelu, sako Adama, Ala ye kuu ke a ye, because bii ate le mu ɲaatonkoo ti. Muŋ ne ye a saabu i ka NPP moolu moyi ko Pa Modou ka tu la Adama doroŋ la kuwo fo la? You know why? Because Adama le mu n na ɲaatonkoo ti, n na naamoo, nte waati wo waati n ka naamoo miŋ joo, Adama rankeesoo be ate le bulu. Adama le mu ɲaatonkoo ti, Adama le mu suutiyo ti. Maralilaa wo maralilaa, i be i ɲininkaa la i la marali feŋo la le, i ye a ke ɲaadii le. Ɲiŋ ne ye a saabu waatoolu bee la n ka Adama hakkiloo bulandi. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali mu kumandiŋ jelelaalu le ti, alitolu buka lafi wo la, alitolu ka lafi le, ali be miŋ kono, a ye ke sewu kolonsiŋo ti, i ye a siŋ bii, jiyo ye bo bii, i ye i miŋ bii. A koloŋo mindoo buka jamfa de. Because i ɲanta a siŋ na ɲaamiŋ, i buka a siŋ noo wo ɲaama. N ko Gambia, ali ŋa ke yaamarilaalu ti bii. Ali ŋa peresidaŋo yaamari, yaamariloo miŋ ye a loŋ ko a be sahaariŋ. Ali ŋa politisiyenolu yaamari, yaamariloolu minnu ye a loŋ ko i be sahaariŋ. M bee ŋa a je ko we eye on the cake. Wo le mu kuwolu minnu ye a loŋ ko i be keriŋ. Anduŋ jumaa loŋ the key principal ti wo to? Wo le mu bankoo ɲaatonkoo ti. Wo le mu bankoo ɲaatonkoo ti. N ko, i si ke feŋ wo feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i ye moolu maa, moolu be i maa la le de. N meeta ɲiŋ fo la n na yaamaroolu to. Bari i ka taa le i ye a fo President Barrow ye, Pa Modou maŋ lafi i la, Pa Modou mu ɲaamaatoo le ti, Pa Modou ka ɲiŋ ne ke, Pa Modou be teŋ ne, minnu faŋo maŋ loŋ, niŋ n niŋ Barrow be siiriŋ, i si a fo a ye ko ŋa Pa Modou loŋ ne ko n bulu be a bulu, a tara i maŋ loŋ. I maŋ loŋ, i ka n too le moyi doroŋ. N ko, Barrow, focus on the development. Ŋa bankoo dii la kuu le kaŋ. Ŋa bankoo dii la muŋ ne kaŋ? Wo le mu, wo president doo i seyita miŋ noo to, a ye ɲaatotaalu daŋ daameŋ, ite ye a dati wo to. Minnu maŋ beteyaa, ite ye wolu beteyandi. A ka minnu ke kuu kuruŋo to, ite ye wolu tu jee. A ka minnu ke kuu kendoolu to, i ye wolu lafaa. Ɲiŋ ne be m bee samba la. Bari niŋ ɲiŋ maŋ ke, dookuwo le mu de. Walla saayiŋ m be miŋ ke la, n si n hakkiloolu tu, kuma jawoolu m maŋ lafi a la jaŋ bii, m maŋ lafi fanaŋ moo ye naa, i be wuuru wuuruŋ na, hani. Ali ŋa rajoo ke karandirilaŋo ti. Ali ŋa ɲoo karandi. Ali kana ɲoo korondi. Tukare, wo le mu n na daaniroo ti. Ntolu le kaŋo, ntolu kaŋo, wo le mu n na semboo ti. Anduŋ ntolu le taa mu semboo ti, ntolu minnu ye a loŋ ko ntolu loŋ bankoo moolu ti. Ɲinnu miŋ be semboo to, wolu tante semboo ti de. I maŋ a je ɲiŋ temboo to, ɲiŋ sonkoo miŋ bee be keriŋ, i be sembe ɲinoo la ntolu le bulu. Ntolu miŋ taa mu semboo ti, ntelu le ka a cika, ŋa a cika, ŋa a dii itolu la. Walla, n kana ɲiŋ sonkoolu ke celebration laŋo ti. A maŋ nafaa feŋ wo feŋ na. Bari ali ŋa tooɲaa dinkesoo fo miŋ be n nafaa la. Ali n kana a ke politiki raŋo ti. Ali n kana a ke ɲoo jele raŋo ti. Ali n kana a ke ɲoo saba raŋo ti. Bari m be muŋ lesiŋ ne taa la ɲinnu kono walaa daalu, wo le kummaayaata. Walla saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, baadiŋolu, 69999 130, 69999 130. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be bantala, jiibeerilaalu, 00220 9388 430, wo le mu telefonoo ti. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be tara la, ali be banta le, puru ɲiŋ kamma la ka n na WhatsApp o kumandi. Batuŋ ŋa foloo niŋ Gambia la. Salaamu aleykum, baadiŋ. Ok, n foota wo la, 6999, m be Gambia le foloo taa la bii. 69999 130. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, i too diimaa duŋ? Nte too mu Mohamed Lamin. Mohamed Lamine, i be kumandoo la mun to le? Mun to? Gunjur Dasilame. I kaŋo cikandi domandiŋ, m buka i moyi, m baadiŋ. Gunjur Dasilame. Yoo, bisimilahi. Bisimilahi, i la programme o beteyaata. Alhamdulillahi. Programme o beteyaata, a kumakaŋo seneyaata. Moo kende. Yoo, hadamadiŋo kumoo ka moyi le. Haade. Hadamadiŋo, i be kumoo miŋ analyse kaŋ teŋ. Amadou, moo ɲanta ite le moyi. Alhamdulillahi. Yamaroo. Feŋ maŋ tambi ɲiŋ. Haade. I ye a loŋ maralaa. Sako bankoo. I ye feŋ koridaa. Haade. Koridaa niŋ i maŋ a mara ko, i la marafeŋo le ka janjaŋ. Much more. Ndeysaan. Maralaa buka maa teŋ, maralaa buka tooɲeeroo ke. I ye bankoo mara, bankoo maroo maŋ ke caahaanoo ti, Amadou. A maŋ ke caahaani kuu ti de. Bunda kiliŋ ko jaŋ, mansa kee buka attack, i buka individuals attack. Buka attack. I ye a je Mama. Haa. Mama ye miŋ analyse jaŋ teŋ. Haade. Niŋ Mama Kandeh lamara ka kumoo analyse jaŋ. Semboo te. A baraka baake. So, hadamadiŋo ɲanta, bankoo miŋ be ke, i be diyaamu lopitaani bundaa la baŋ, booro ti mun. Ndeysaan. Haa. Na kele wo le, wo daa lafaata. Feŋo bee daa lafaata. Feŋo bee daa lafaata. Wolu le ɲanta ke la kacaataalu ti de. I buka mansa kee buka ɲiŋ duŋ diyaamu a la beŋolu to, i buka ɲiŋ siifaa moyi, kaari be teŋ ne, UDP be teŋ ne, ke. Wo le mu tooɲaa. A baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi, batu ŋa doo taa. Assalamu alaikum, baadiŋ. Niŋ ali be n kumandi la doroŋ, ali la radio talaa, waatoo maŋ siyaa. Assalamu alaikum. I too diimaa duŋ? Muŋ be keeriŋ, taxi driver man de. I ko i too duŋ? Fodé, Fodé, muŋ be keeriŋ, taxi driver. Fodé, bisimilahi programme to, i be kumandoo la mun to le teŋ? Bisimilahi Fodé. Haa. Gambia niŋ n lafita, n be kumoo, n be ɲaa fonko la, n ye tooɲaa fo ɲoo ye. Haa. Because of, i ka party fonko je la jaŋ, muŋ ye party ɲaa loŋ ka je muŋ be finti la moo ma, niŋ a maŋ ke Barrow ti. Niŋ i be politikoo ke la, i ka agenda fo moolu ye, moolu ye la agenda lamoyi. Haade. I ye a soto jee. I be kafu i ma. Ite maŋ agenda le soto. Haa. Darboe be teŋ ne, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne, wo le mu ite la agenda ti. Aduŋ ɲaadoŋ kuwolu, ite, moo be ɲaamiŋ, moolu le be a kooma. Ousainou Darboe be ɲaamiŋ, moolu le be a kooma. I ye moo wo moo je a ye patiyoo loo jaŋ, moolu le be a kooma. So, niŋ wo maarii maa, a be i maa le. Wo le mu tooɲaa ti. I ye agenda fo moolu ye. Niŋ moo wo moo ye i la agenda je, a ko, ɲiŋ ŋa a je le ko ɲiŋ agenda muŋ fo. Haa. Nte la agenda a taata, a maarii be kafu la i ma. I ye tooɲaa fo. Bari wo ɲaa le ɲiŋ ti ka a fo kaari keta teŋ ne, kaari keta teŋ ne, kaari keta teŋ ne. Wo maŋ bankoo samba la. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, moo kende, i ye baadiŋ sii. M batu ŋa taa diaspora ɲiŋ temboo to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Pa. Wa alaikum salam. Naam, jumaa le kiliŋ mu? Nte le Binta Bojang. Binta Bojang Angleterre. Bisimilahi programme o to. Pa, Pa, i ye a loŋ. I baadiŋolu be ɲoo la de, Binta. Nte ŋa a loŋ, telefoŋo be nte siti la, ŋa naa loo m baadiŋolu teema, ŋa a fo ɲiŋ ne ko, Kaaw Mama accu. Kaaw Barrow, a jooɗoo ɗo. Bisimilahi. Pa, i ko ɲinoo teŋ ka ko netetuwo fanaŋ ye le seeroo talaa. Wo le mu tooɲaa ti. Pa, Barrow, wi, Barrow le mu bankoo ɲaatonkoolu ti. Haade. A si ke ɲaa wo ɲaa, a ye bankoo le mara. Moolu maŋ a expect ko president o bi taa sii la le, a be moolu attack la in and out. A fo moolu ye bankoo be koleyaariŋ. M be maanoo daa talaa la ɲaameŋ. M be kuraŋo daa talaa la ɲaameŋ. Wo fo moolu ye, i la agenda fo moolu ye. Haa. Diina i be moolu attack la. Moo bee maŋ ke Ousainou Darboe ti de. So, niŋ i ye moolu maa, i be maa la le, definitely. A baraka Binet, thank you. A baraka. Wo le mu Binet Bojang ti, ate be kumandiroo la Angleterre. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, m be tu la diaspora domandiŋ. Bari m batu ŋa ɲiŋ doo taa Gambia. Assalamu alaikum. Alo, Pa. Naam. I wuraara. Jamaa loŋ? Banfa Sano. Naam. Banfa, bisimila programme to, haa. Bankoo la kuwo de, a kawakuyaata baake. Baawo feŋo meŋ mu sabati, ite ka kiliŋ ne tomboŋ. Barrow niŋ a la supporters, i ka ɲiŋ ne fo ko, moo wo moo maŋ soŋ Barrow ma, ite mu haasidoo le ti, kaatu Ala le ye a tomboŋ. Bari silaŋ kumoo mu meŋ ti. Haa de. Fo Ala ka mansa tomboŋ ne doroŋ, ka a tomboŋ, a maŋ responsibility dii a la baŋ? Fo a ka wo le ke baŋ? Hani. Fo Daawuda, Jaaluuta maŋ, Ala maŋ a faŋ, a la moolu le faŋo ye Ala kani mansa la, ye Taaluuta dii i la. Daawuda le ye Taaluuta maakoyi mansayaa to. A naata Taaluuta, a naata Daawuda jamfaa. A la mansayaa maŋ janjanku. Mansayaa aniŋ annabiimaayaa, a bee naata dii Daawuda la. Gambiyanoolu ka diyaamu le, komi itolu le mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. I ka a fo moolu ye ko, niŋ Ala ye mansa meŋ tomboŋ, niŋ ite maŋ lafi wo la, ite mu haasidoo le. Bari silaŋ, i ye mansa tomboŋ kuu le kamma, ɲiŋ ti ko, haa, i jawu ɲiŋ, i ye a bee ke ɲiŋo ti, i ye bankoo samba, i ye tomboŋ, Ala faŋo ye tomboŋ wo le kamma. Ala, a ye toloo ɲini kamma ko, i la banku diŋolu kana konko, i kana feetoo. Haa de. Saayiŋ, ɲiŋ na ɲiŋ mitiŋolu bee kono, aniŋ a la ɲiŋ moolu mennu ka a fo rajoo le ye itelu boyindi. Itolu maŋ konsaani bankoo la koleyaa la. I maŋ konsaani Gambia fondinkewo bee be faa kaŋ wuloo kono, baa kono, ɲaamoo kono, i la haaju ti jee. Ndeysaan. I ka a fo ko, moolu le ka itolu neni radio to. Wo diitoo report ye kayitoolu mennu safee, fo paamoolu le ye safee baŋ? Hani, nte meŋ safee. Saayiŋ niŋ wolu fota radio to, i maŋ kuu je wo diitoolu ma, i be kuu je la paamoolu le ma. Newspaper le ye meŋ safee, i maŋ kuu je safeerilaalu ma fo karannaalu. Mooroo, ɲiŋ mu kawakuwo le ti de. A baraka baake ba. Ɲinnu ɲanta meŋ ke la, bii Gambia be ɲaameŋ. Bankoo tiɲaata, m be loss kaŋ diŋolu le la. Faamoo duŋ, ɲiŋ bankoo fondinkewo bee le be faa kaŋ, a bee le be taa kaŋ suutoo niŋ tiloo. Ndeysaan. Ka kuu ke meŋ si wo stop. Bankoo ye develop, dookuwo ye soto. Domori feŋolu daa ye meŋ ka fo moolu ko duniyaa bii be koleyaariŋ. Gambia maŋ ke banku ti, Gambia mu koridaa le ti. A maŋ wo bankoolu sii, hani i la saatee kiliŋ Gambia maŋ a sii. I ye tooɲaa fo. Ɲiŋ bankundiŋo ka wo diyandi, wo feeyaata. Ndeysaan. Bari i ka a fo moolu ye duniyaa le be koleyaariŋ. A baraka baake. Meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye ɲiŋ bankoo dadaa le, a ye a diyandi. I ye tooɲaa fo. Allahumma salli ala Muhammad. A baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bituŋ wo le mu Banfa Sano ti. Hani bii telefonolu be fenkeriŋ ne, batu ŋa taa diaspora, ŋa moo kiliŋ taa wo to. Ok, assalamu alaikum, baadiŋ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Too diimaa duŋ? Mamoudou. Naam. N be keeriŋ, ka fo le ɲaama. Jumaa lem? Badibu Imam Sisla. Badibu Imam si, Badibu Gola Almaamu Sisla. Bisimilahi. Jadama, bisimilahi programme o to. Yes, Pa, i ye a loŋ meŋ be keeriŋ Gambia. Haa. Barrow, Barrow, Barrow is the problem. Because ate mu, Barrow mu ɲaatonkoo le ti, ate mu president, Gambia bee la president, no matter meŋ ye a vote, meŋ maŋ a vote, moo bee la president. So ite political fankoo to all the time, i ka taa sii moolu ɲaato, i ka nta, be pare i ka political leaders olu attack. Mama Kandeh maŋ Barrow attack. Barrow le ye a attack. So fo Mama Kandeh fo a ye respond. You know? Barrow le mu problem o ti Gambia bii tiloo. Ɲiŋ problem bee be laariŋ Gambia kaŋ, Barrow le mu, you know? So, moolu ɲanta diyaamu. Mama Kandeh, Mama Kandeh, niŋ i ye moo attack, fo a ye respond pa, fo. Wo le mu tooɲaa. So, Mama Kandeh is not the person to be. Bari fanko, saayiŋ, another B52 wo jolonta le koteŋ, Ahmed Jita fanaŋ ye a joloŋ, fanaŋ ye Barrow attack le, so, ŋa ɲiŋ wo fanaŋ play song. A baraka baake, a baraka, a baraka Sisla, ŋa i tentu, ŋa i jayi, loŋ ŋa moo doo taa Gambia. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Boy Demba. Naam, too diimaa duŋ? Seku le mu Suware, n be kumandoo la Kombo Fara. Seku, bisimila programme o to Suware. An ŋa Bojang Ba, nte sunuta baake. Sunuta baake, wallahi, Ala be seedeyaariŋ a la. Ndeysaan. Bojang Ba, fana a la fo Mama Kandeh ko. Ha. Nte Ala niŋ kiilaa kaŋ, a ye sabari. A ye sabari de. A ye sabari. Ko moo fuloo le niŋ i dunta ɲoo la, meŋ mu boloo tiyo ti, wo le ye sabari. I ye tooɲendiroo ke, i ye a fo i ye ɲiŋ tooɲee le. Ha. Adama ye Mama tooɲee. I ko niŋ i ko juujawoo i kana sii kaŋ, wo be dahaa ɲoo bori ɲoo la de. Haa de. Yoo, Mama Kandeh la kumoolu sahayaata baake. A la fo Adama ye a la faamaa la kuwo kaŋ, bari faa be wulu niŋ ka wo ke niŋ tuma doo baa doo. Suwaaroo jolonta, batu ŋa doo taa. Assalaamu aleykum. I la rajoo i ka a lamoyi miŋ na, wo talaŋ n ye domandiŋ. Jamaa le kiliŋ mu? Aissatou Silla. Aissatou Silla. I be kuma Baɲaka. Bisimila programme to, Aissatou. I moo kende. Tooɲaa faasaara, Ala mu Ala ye faasaa. Amiin, Allahu ya Rabbi. Pa Modou, Gambia kay saayiŋ dookuwo le. Dookuwo lemu de. Adama Barrow, looyaa la kataa le be Adama la, a te a ke kuu noo la. A te a ke kuu noo la. Allahu. Haa. Niŋ a maŋ naa jawoo soto fo UDP. Adama te a ke kuwo loŋ na, a te a fo kuma loŋ. Ndeysaan. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. A baraka, a baraka baake. A baraka. I moo kende Silla. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa Gambia. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naam. Ko tande. Tana wo tana, nten toodiimaa duŋ? Fabala Kamara, doolu ka a file Keba Kamara komo bi kama. Fabala, bisimila programme to. N ye kontoŋ baake, tana te la kodi. Hani tana wo tana tana, alhamdulillahi. I ye miŋ fo ka yaamaroo ke. Haa. Ko ka yaamaroo ke, ko kaatu ko n be fo la daayima ke la wo la fo laakira. Fo laakira, i ye tooɲaa fo, haa. Ntolu le denta Gambia. Haa. Aduŋ nte la miiroo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti, wo loŋ Gambia a ye beteyaa. Aduŋ Adama Barrow. Haa de. Ŋa ɲiiɲaa miŋ ke a ye. N maŋ a miira a ɲanta ɲina la noo wo ɲiiɲaa la. Woto bari a kamfata ɲaa wo ɲaa fanaŋ. Kuu si a dimi ɲaa wo ɲaa fanaŋ, a maŋ ɲaŋ ɲina la wo ɲiiɲaa la. Ndeysaan. Kaatu Mandinkoolu ko niŋ takitee boyita, i ko i kana i boli dulaa juubee, i taki dulaa juubee. Bii ɲinnu minnu be Adama Barrow bala, aniŋ bii a ye minnu ke jawoo ti. Haa de. Wolu le mu a ɲiŋo ti kunuŋ. Ndeysaan. Minnu mu a ɲiŋo ti bii, wolu le mu a jawoo ti kunuŋ. So a ka ke nte wo ye jaakaloo ti aniŋ miiroo. Haa de. Buka wo understand noo, Adama a buka wo miiroo soto noo ɲaadii le. Pa Modou, niŋ ŋa miira ɲiŋ dulaa, n buka suutoo sii noo. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Because ite ba ka diyaamu. Na i be i la diyaamoo muumee bee. Haa de. I be a yaamari la, i be kuma kendoolu fo la, i be a tuloo bulandi la. Bari miŋ ka a tinna a buka i boyi noo. Haa. Moolu ka kumakaŋ miŋ bee, banku diŋolu biriŋ jamfata fo daa wo daa. Haa. Moo bee be a yaamari la, moo bee be kumoo fo la. Haa. Bari a buka kumoo moyi noo ɲaameŋ. Ndeysaan. A ka n jaakali baake. A baraka fina, a baraka. Moolu minnu be a bala, a ɲanta hakkiloo tu la i to baake, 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 baake. Bisimilahi. Hakkiloo tu i to baake. Bisimilahi. Bisimilahi. A baraka. A baraka, Kamara, a baraka, a baraka. Batu ŋa doo taa diaspora. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally le be kumandoo la Helsinki, Finland. N ye kontoŋ programme lamoyirilaalu bee kontoŋ Gambia bankoo kaŋ aniŋ bantala. Mister Sabally, bisimila programme to. Pa, n be taa moolu ye daameŋ tu jee, meŋ fondinkee ti, meŋ ko a ye kumoo fo a be ɲininkaa la. Haa. Ɲiŋ ne mu bankudiŋ betoo ti, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta muru la ɲiŋ ne le kaŋ, n ka ɲiŋ Adama Barrow meŋ too fo teŋ. Bii, wo ye a miira a ye feŋo bee soto le, bari ɲiŋ fondinkee, ate jaahalita le, a miira a be kiideeriŋ ne, n be a yaamari la ko a maŋ ke moo kiideeriŋ ti. Anduŋ n be a yaamari la ɲiŋ na ko, bankudiŋ kendoo ka ɲiŋ ne ke, banku wo banku, bankoo diŋolu le ka a bondi, a be ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ meŋ ke, i maŋ malu kuu ke, i ye ɲiŋ meŋ ke, wo le mu bankudiŋ kendeyaa ti. Ndeysaan. I ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, n be fondinkeelu yaamari la, i bee ye kala ɲiŋ na. Kiliŋ niŋ kiliŋ ne ka ke fula ti, fula niŋ fula ye ke naani ti. Woto ali ka jutu. Haa. Nte te kuu noo la ɲiŋ to, ɲiŋ ko kaŋ ka a bo, wo le kalloo ka stand against the process. Wo le mu tooɲaa. I ka a je ɲiŋ meŋ be keriŋ. Haa. Niŋ bankoo diŋo be ɲiŋ puta, ɲiŋ naama kaninlaalu kamma. Haa. I ka a je n na naamoo be muru la naama joolaalu kaŋ ne. Kaatu tapaleeyaalu maŋ ka ke, ɲiŋ ne ka a bo. Ɲiŋ ne ka a bo, wo le mu tooɲaa ti. Aniŋ ka jutu, ŋa a miira ko nte kiliŋ ne. Niŋ nte ŋa ɲiŋ ke, ɲiŋ ne be ke la n na jaŋ, waraŋ nte haali la feŋ be tente la. Wallahi, banku diŋ, banku diŋ semboo be i la le, kaatu banku wo banku be jee. N be yaamari la fondinkee ko. Haa. Ali ɲiŋ muta fondinkee la, ali ali faŋo kalaŋ ɲiŋ Jobaate kewo la ko. Ali mu banku diŋolu le ti, atolu le be Gambia faliŋ na, niŋ ali lafita Gambia kendoo la, ali be a wuluu noo la le. Ndeysaan. Bari niŋ ali be ko nte korita le, haa, m maŋ a loŋ m be meŋ ke la, n si muŋ ne ke, semboo te n na, semboo be i la le. I kiliŋ aniŋ moo doo mu fula le ti. Fula niŋ fula mu naani ne ti, naani niŋ naani mu seyi le ti. Kontiroo ka taa wo le ɲaama. Ndeysaan. Moo wo moo, niŋ i wuluuta bankoo kaŋ, juloo le be i kaŋ. Wo juloo, i maŋ ɲaŋ na soŋ na bankoo la dontoroo ye tuutoo, i ye taa kaburoo kono. Moo wo moo ɲanta safu la le ŋa meŋ ke n na bankoo ye. N ka tu ɲiŋ nooma doroŋ ko Adama Barrow ɲolu ye a yelemandi n ye meŋ ti ko. Haa. Nte be muŋ ne soto la n na bankoo bulu. Aniŋ ŋa a ke n na bankoo ye janniŋ ka a soto n na bankoo bulu. Bisimilla. N ko, baa, naam. Adama Barrow ɲolu mansayaa ye Adama neenee baake le. Wallahi, mansayaa ye Adama neenee baake le. Kunuŋ Adama ka kuma kende baalu le fo ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu niŋ ate bee ko a hameta ɲiŋ bankoo ye ke meŋ ti. Bari m be Gambiyankoo bee ɲininkaa la, luŋ jumaa lem, Adama Barrow loota platformoo kaŋ, a ko moolu ye ko ali hee katu Gambiyankoolu. Tooɲaa, tooɲaa, ali ka meŋ fo ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti, jamaa koleyaata le, bari n sawoo tuloo daa koleyaata, n sawoo nte, koloŋo maŋ kita jaŋ ne, muŋ na Adama ka tu defensive. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a, hani meŋ be mankiriŋ, biriŋ ate faŋo be siloo kaŋ, jiyo meŋ maŋ, musoolu buka a soto, a si a fo i ye ko a kuu te jaŋ, ɲiŋ bankoo ɲiŋ te duniyaa kono. Nte ŋa meŋ ke, muŋ na Adama buka a fo ko, ate ko a be maraloo, ate be banku fuwaaroo meŋ kaŋ ko Gambia. Feŋ wo feŋ a ko ate wo. Wo si ke noo mansoo ti baŋ meŋ be tilindiŋ. A ko a be, n ko, m be Adama yaamari la ko, a hakkiloo murundi ko, ko Gambiyankoolu la juloo le baa. N na taa faŋo niŋ ntolu ŋa meŋ ke mansa ti, wo ka a fo ko moo kote ka naa a daamaa mansayaa la, ate dammaa le barakata bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ntolu la mansa ɲoolu ka feŋ ke la? Niŋ i ye moo wo moo sindi wo ko, niŋ moo wo moo ye a daamaa la, anduŋ ate ye a daamaa doolu taa la, wo le mu ate keta mansa. A baraka baake, Keba. Ko ali ŋa wuli, ali m be siito, ali ŋa wuli. A baraka. M be last caller taa la diaspora, then ŋa last caller taa Gambia, waatoo siita. Assalamu alaikum. Hello. Hello, Jenaba. Waaleykum salaam. Bisimilla. Pa Mura, a be ɲaadii? M be jaŋ doroŋ. No. N kay m be moo bee kontoŋ na, m be West Coast koolu bee kontoŋ na, n kontaanta la kuwo la baake, Gambiyankoolu, n kontaanta Gambiyankoolu, ite daa te jee, bari n kontaanta Gambiyankoolu la kuwo la baake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hakatu ŋa wo fo jaŋ. Pa Modou, m be i kontoŋ na baake, m be moo bee kontoŋ na lamoyilaalu. Bari nte ye a miira tit for tat is fair game. Nte te a fo la ko ceasefire. Ite ceasefire fo la. Muŋ ne be ke la yaamaroo ti jee? Meŋ be ke la nte la yaamaroo ti bii, Pa Modou. Talk to her. Wo le mu ɲiŋ ti ko, Barrow dalita ɲiŋ na le. Waati wo waati ka tu moo la attack la kumoo la biriŋ alifaalu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka bo doyi la ka taa Ousainou Darboe ye a la luŋolu neŋ. Niŋ a maŋ wo too fo luŋ a buka sii noo noo. So, wo jututa a la, wo ye a bula jee, wo maŋ ke a fulaŋ ti. A ka dindiŋolu kumandi naŋ duniyaa karoo bee le kaŋ, i ka bula, ate ye a miira ko wo ɲanta le ka ke. Nte ye a miira a maŋ a loŋ ne fanaŋ. I ye a loŋ tumoo doo moo ka kuu doo, moolu ka a bula i ma ka tara a maŋ a loŋ ko kasi lem. So, niŋ wolu ye wo neŋ, a be a fo la m be i boyi la seebuutoo le kono. Bari i maŋ a je a ye dindiŋo meŋ kumandi naŋ Canada, wo naata le wo ko ate ko a be a faa boyi la seebuutoo le kono, bari nte fanaŋ be busuloo meŋ ke la a la, wo mu Ala la julu joo le ti. Parce que naata ye wo kumoo fo a faamaa ye, wo buka naa jaabi. Mama Kandeh mu a fulaŋo le ti, tit for tat le, fair game. So you do me, I do you. Kana fo jaŋ ceasefire, Dukare ceasefire kumoo, ali ŋa wo tenkundi jee. Moolu ye ɲoolu le tembo jiibee, ka moolu londi, Mama Kandeh fanaŋ ye n karandi kuu la le, m maŋ meŋ loŋ Barrow to. Kaatu ɲiŋ faadiŋ kuwo meŋ ka fo teŋ, nte nene maŋ a loŋ ko Barrow mu wo moo siifaa le ti, bari baa saayiŋ Gambia bee ye a loŋ ko ŋa wo moo siifaa le soto. Saayiŋ n ɲanta a loŋ na a be taa taarambuloo meŋ na. Niŋ a maŋ maama maanu. Maama meeta a kampeŋo la, a be a la kuwo la, maama buka Barrow la kuma fo. Barrow le ye maama attack. Anduŋ a maŋ ɲaŋ ka a attack a fulaŋo la, itolu le bota tundu kiliŋ. Anduŋ doo ye maama attack na ko maama ɲanta laa la ate kaŋ ne because itolu le bota Jimara. This is about Gambia. We talking about Gambia, our homeland. Ɲiŋ mu n na country le ti, ɲiŋ maŋ ke saatee wo ti, a maŋ ke region o ti. So muŋ ne tinna ite be a fo la ko ite saatee kiliŋ moo ɲoo, Komi nte ko nte Badibuŋ ka saatee kiliŋ moo ɲiŋ, wo ɲanta naa la bankoo be warariŋ ɲaameŋ puru ntolu ye bankoo mara. I si a ɲiŋ wo siyaŋ la banku moolu la. Niŋ banku moolu ye wo moyi, i be wo jiibee la ɲaadii? Bari taŋ famande, Mama mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, dege dege sonna nte fanaŋ, bari a buka moo maa, bari a ye moo le maa ti miŋ ye a loŋ ko a ka wo kuu kumoo ye ne. Anduŋ nene Mama Kandeh la interview doo le be nuŋ Fatu Network. So jando mani de. Mama Kandeh ko Barrow ye solar system o la te woto Mama Kandeh daan tuloo a ye a dii moo bee la, fo ate baa kiliŋ, faa kiliŋ dookuwo be futuu la Mankamang Kunda, a maŋ a dii wo. A maŋ a ke wo la suwo kono. A tambita wo la because of Mama Kandeh keloo, Mama Kandeh faŋo la Fatu Network. Mama Kandeh ko silaŋ, a dookuwo ye a kumandi, a ko a ye Barrow ye fenkoo dundi moo bee la suwo kono fo a ye tunteŋ. Mama Kandeh ko ate faŋo le ye solar system taa ka a saŋ a ye a samba a doomaa la suwo kono. N tuloo le ye a moyi a daa la a be a fo kaŋ. Ka hanti de, Barrow ka tara ɲiŋ meŋ na teŋ, Barrow ye wo le loŋ, ate ye a miira wo le right. So saayiŋ tic for tac. Americanolu ye wo le fo, you do me, I do you. So bari niŋ n ka a fo ko ali sabari, ceasefire teŋ niŋ teŋ, a be continue la le. Ali a fo i ye ceasefire kuwo tu jee. I do doroŋ, I do. A baraka baake Jai, ŋa i tentu, ŋa i jayi, wo le mu n na last caller ti diaspora. Last caller Gambia, assalamu alaikum. Ok, a fele n foota last caller la Gambia, bari doo naata le. Assalamu alaikum, ite le mu n na last caller ti Gambia. Muniru Baji ye kontoŋ. Baji Basen, bisimila programme to. Programme o kumbayaata. Alhamdulillahi. Nte la yaamaroo daal. Haade. Kunuŋ tambita. Haa. Be bii kono saama kanaa. Niŋ i be mansayaa la. Haade. Hakkiloo to. Hakkili tuwo lem. Hakkili tuwo lem. Niŋ i lafita jamaa la fanaŋ, i be hakkiloo tu la, i ye miira janniŋ i be diyaamu la. Nte maŋ tara politique party to de. I know. Ntolu mu referee le ti. Musundiŋo meŋ ye Joolaalu neŋ. Haa. A be partiyo le kono. A be parti le kono de. Anduŋ ko a ye mennu maa, a maŋ i loŋ, wolu buloo te maa la a la. Ndeysaan. Bari a te a faŋ nafaa la. Allahu akbar. Wo ko ite maa la, nte te faniyaa fo le. Hani a ye tuubi seyi wolu ma. Haa. A la tuuboo te ke noo la. Because nte ŋa wolu loŋ ne, nte faŋo mu Joolaa. Ndeysaan. Haa. A maŋ jari sii fataŋ falsoo maŋ beteyaa n na. Hani wo maŋ ɲaŋ na ke la faŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la. Haa. Bari muŋ ne naata ke? N be story kiliŋ fo le, story soto ŋa waatoo banta le. Haa de. Gambia niŋ mansa meŋ na tiloo banta, jinoolu ka i tundi le. I ka a fo i ko i la moolu ka i neŋ ne, i ka a fo, a ka a fo, jinoolu ye ko, ahaa, saayiŋ ŋa a loŋ ne m be meŋ ke la. Wo story a janfandinta le, teŋ nuŋ m be a bee fo la le. Niŋ i la waatoo banta jinoolu ka i tundi le. Haa, i ka i tundi le, i ka meŋ ke i buka a loŋ, i ka meŋ fo i buka a loŋ. A baraka Munir. A baraka baake. M be a baraka baake moo kende. Mutuŋ baadiŋolu, wo le mu n na last caller ti, i ye a loŋ mutuŋ rajo dookuwo ate mu waatoo le ti. Waatoo duŋ fele bii a ye n so jaŋ ne la, walla, ka moolu bee tentu, ka moolu bee jayi ɲiŋ temboo to. Daliila jumaa le ye a saabu ŋa ɲiŋ audio fanaŋ samba naŋ, bayiri niŋ i naata a jiibee bankoo president o daa, ate be daa wo daa, niŋ a ye feŋ wo feŋ fo, hani a tootoota, niŋ a fintita, media ka interest a la baake. So, kunuŋ, bankoo president o la diyaamoo, wo le ye a saabu ŋa a samba naŋ. And it wouldn't be fair niŋ ŋa bankoo president o la diyaamoo samba naŋ against Mama Kandeh, then niŋ Mama Kandeh reply ta, n te wo la diyaamoo samba la naŋ. I ka ɲiŋ ne fo fair and balance. Mutuŋ baadiŋolu, wo kamma la doroŋ, mutuŋ komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, m bee si ke duwaalaalu ti. Bayiri bankoo political tension o be ɲaamiŋ, a warata baake. Bari niŋ i naata i ye a jiibee, miŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo president o ti, miŋ keta Adama Barrow ti, taa baa be ate le bulu puru ka a je ko a be ɲiŋ daŋ na ɲaadii le. Wo lemu ɲiŋ ti ko, bayiri niŋ i keta president o ti, ite mu ɲaatonkoo le ti, jamaa le ka tara i nooma. Jamaa baa doolu faŋo be i nooma, wolu maŋ lafi i la, bari interest le ye a saabu i be i nooma. So i be a je la ko niŋ rhetoric ka ke waati wo waati, wo ka muŋ ne ke, minnu be i nooma, wolu fanaŋ ka dali wo rhetoric le la. At the end of the day, puru i ye wo bankoo ke noo kiliŋo ti, a ka koleyaa baake le. Anduŋ ɲaatonka wo ɲaatonka, i ka moolu miŋ ɲaatonkayaa, niŋ wolu maŋ ke noo kiliŋo ti, puru ite ye i samba noo kayiroo kono, a ka koleyaa baake. So ɲiŋ ne be ke la nte fanaŋ na yaamarindiŋo ti, n na brother ye, ka a tandi a la ko, moolu minnu ye a loŋ ko i bi naa i be kumoo fo la i ye, ite ye moolu le taa, Gambia bee bii, ite ye dookuulaa miŋ soto, moo maŋ wo soto. Ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu bee be ite le koto, i bee be i la directive le koto. So ŋa a miira miŋ bi jee, wo lemu ɲiŋ ti ko, dookuulaalu bula i la dookuwolu ke independently, niŋ miŋ ye luwaa tiɲaa, NPP ka kana daa duŋ jee, minister kana daa duŋ jee, director kana daa duŋ jee, no influence. A jiibee doroŋ, hani i taata kiiti dulaa, niŋ i be kiitiyo la, judge doo ye a daa bula i la wo kiitiyo kono. Bari a maŋ mee jaŋ, ŋa a je le joojoo charge, miŋ ye a loŋ ko a ye a daa bula wandi kiitiyo le kono. So, wo la ɲinnu bee be ite le bulu, i bula i ye i la dookuwo ke. Moo wo moo ye luwaa tiɲaa, kana a je ko kaari de a be n na party le to, walla i ka miŋ fo kaari be n na party le to. Hani, moo wo moo ye luwaa tiɲaa, ite le ɲanta ke la moo foloo ti, miŋ ye a loŋ ko i be a fo la ali a bula a niŋ luwaa ye deal. So, wo la wo kamma la baadiŋolu, ŋa alu tentu, ŋa alu jayi, lamoyirilaalu, jiibeerilaalu, moo be daa wo daa, ka a tandi ali la ko to, ɲiŋ ne mu n na programoo ti miŋ be ke, minnu ye a loŋ ko wo be ɲiŋ programoo koto, wolu le mu APS Money Transfer Services, anduŋ ŋa miŋ kacaa bii, wo le mu ɲiŋ ti ko n na bankoo a ye a kuŋo tiliŋ muntoo maafaŋ ne. Yaamaroolu beteyaata telephone laalu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, walla bii fanaŋ m be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Ala ye m bee niyo sii saama la. Bari area council, area council, area council. Haa, i ko council ka naa faliŋ ne. Sirifoo ka taa le, moo kutoolu le ka naa. Walla saayiŋ ŋa fuureeroo ke, kaatu ko m maŋ a loŋ fo niŋ ɲiŋ doolu naata, i be n tu la jee le fo n te n tu la jee. N ɲaa be ali la le, ali be fuureeroo miŋ na. Ntolu ŋa ripootoo miŋ doroŋ doroŋ soto jaŋ kunuŋ ka bo Barsee kono. Council la collector le boyita n kaŋ. Council la collector le n na kodoo taa. Council la collector le ɲiŋ ke, a siyaata baake. Ali ka muŋ ne fuuree? Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baatiyolu ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yee, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. N ko. N ko, fo i lafita mobile ndiŋolu la baŋ, simple mobile o, walla fo i lafita latest mobile o la, walla fo i lafita smartphone o la. Ɲinnu bee ka soto le daameŋ, wo lem Bulli Shop number 1 ti. Anduŋ niŋ ali lafita Samsung fanaŋ na, a siifaa bee le bi jee, A series, kabiriŋ A01, A11, A21, A31, A41, anduŋ ɲinnu bee mu 4G internet olu le ti. I maŋ naa daŋ wo la de, ali lafita Tecno la baŋ, walla ali lafita Itel la, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. I ko Spark 4, Spark 5, aniŋ Spark 6, a bee le be ɲiŋ dulaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ko chargerlu, a siifaa wo siifaa, mobile coverlu, aniŋ ɲiŋ mobile protectoro, i ɲaadaalu, a bee le be ɲiŋ dinkiraa to. Bulli Shop number 1, i be tilindiŋ le daameŋ, wo le mu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, coci baa bala jee. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi telefonoo la niŋ i ye a tara ali lafita mobile o. 77 99 530 99 57 262. Bulli Shop, wolu le naata koteŋ de, i niŋ ɲiŋ kuu diimaa. Tooɲaa, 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 Bulli Shop, ɲoo ko ɲoo. Musidal be Gambia, National Council for Civic Education, NCCE, woni damal jannginaŋal yimɓe hakkeeji mumen ɗi he leydi he. Ɓe mbii lewru mee balɗe mayru 20, hitaande hikka nde 2023, leydi Gambia ni ɓe ɗo titin carte pour ngon ɗon senngo watindiingo e oɗo woote laamuuji tokoosi e hitaande hikka nde 2023, pour suɓaade meeyooji yo ciyamaaneeji, pour ɗin ɗon kansulooji liggantooɓe yimɓe ɓe duuɓi 4 goɗɗi garaɗi. Ni no ngon ɗon senngo luwa jeenaɓo o e hitaande 2002 beccanooɗo holliri ni. Tuma rek leydi ndi parana on ɗon woote batindiiɗo hitaande 2021, hitaande 2023, on ɗon waktu woote o, National Council for Civic Education, NCCE, ɓe ciwtina yimɓe leydi ɓe no wonde no waɗde o woote laamuuji tokoosi, ɗum ko in luwa yamiri. Te ɗum noon na waɗɗii noon kala ɓiɗɗo leydi poɗɗo weddo carte mum, o weddo kartal mum e lewru mee balɗe mayru 20, hitaande 2023. Ni no ngon ɗon senngo luwa ngo 26 e ngo 39 e luwa leydi Republic of the Gambia hitaande 1997 holliri. Yo ngon ɗon senngo luwa ngo 13 e hijib adano e on ɗon luwa laamu tokoosi beccanooɗo hitaande 2002. Tuma rek political party ji yo candidat ji ɗi, ɓe parana on ɗon woote ɗin ɗon tunndi mumen fof e leydi he pour ɗaɓɓude carte. Ngal ɗon damal NCCE, ɓe ciwtina yimɓe leydi ɓe no wonde no taweede he politique, yo dente senngo politique, yo weddagol carte, ɗum ko in hakke kala ɓiɗɗo leydi. Nden noon na yiɗaa pour yimɓe ɓe keñnondira e waktu woote o fof noon. Te yimɓe ɓe ngacca rek kala ko yakkata woote jaaduɗo e jam, walla kala ko yaaraani luwa leydi Gambia ndi. Yimɓe leydi ɓe noon, haa faa ɓe njamire, ɓe ngacca rek luurondiral, yo kala ko addata fitina e waktu woote o. Yimɓe leydi ɓe noon, haa jooni ɓe ciwtine, yo ɓe ndeggin luwa o, so tawi tan ɓe njiɗi ñawndude kala rek ko metti ɓe, pour tabintinde jam yo danduru. So en ndenti noon, ɗum addat ɓamtaare. Te ɗum noon rek noon waawi heɓeede e dulaa laaɓɗo, dulaa tenkuɗo. Leydi Gambia noon ko sekkere ndi weddorta carte. Kartal maa ko sekkere. Te hay gooto anndataa ɗo mbeddiɗaa. Kala kartal ngal dañi fayda he woote o. Kartal fof kartal na waawi addude ceertigal he carte he. No woowi ni noon, kontugol carte, ɗum ko ɗoon e ɗoon ni waɗetee. Mbeddoɗen carte men lewru mee, balɗe mayru 20, hitaande hikka nde 2023. Taweede noon e kala political party, ɗum ko hakke maa. Kartal maa, mo njiɗɗaa, mbeddoɗen ko jagi, e mbeddoɗen dow jam. O kibaaru gaddanɗo en mbo woni ngal damal NCCE, ballal ngal ummori e ngal damal UNDP. Ali n na tooɲaa taa, niŋ Ala niŋ a la kiilaa ye diyaa, niŋ bankoo moolu ye diyaa. N na kunkoolu kono, saayiŋ bankoo diŋolu buka ɲoo ɲaataa suutee. Bankoo moolu, ɲiŋ ɲoŋ konkoroŋolu, i be n na kunkoolu kono, aniŋ ntolu dammaa le ka sii, n dammaa le ka domoroolu ke ɲoo kaŋ, n dammaa le ka loo sali dulaalu to, n dammaa le ka ɲoo toolaa. Ɲiŋ si a fo ɲiŋ ɲoŋ konkoroŋolu minnu ye a loŋ ko i ka siifatampantoolu ke n na bankoolu kaŋ, i maŋ ke banku diŋ kende le ti, Ala jawoolu, kiilaa ɲiimaa jawoolu, banku diŋ kendoolu jawoolu, ɲiŋ ɲoŋ konkoroŋolu. Bankoo moolu, tooɲaa le be labaŋ na. Tooɲaa le be labaŋ na. Bankoo moolu, bankoo moolu, tooɲaa le be labaŋ na. Gambia moolu, tooɲaa le be labaŋ na. Gambia moolu, tooɲaa le be labaŋ na. Bankoo moolu, n na totondiŋolu soto n na bankoo kaŋ. I be podiŋ podiŋ na bankoo karoo bee la. I ye kookoo kumandi bankoo karoo bee la. Bankoo diŋolu, yaarafa ɲiŋ totondiŋolu, feŋ te i to bootoolu kono, fo niŋ a maŋ ke haraamoolu ti. I naata bankoo diŋolu le filindi. Ɲiŋ totondiŋolu, ali i ɲaadaalu muru niŋ penturu koyoolu la, fo sooma dindiŋolu si i suutee. I maŋ ke banku diŋ kende le ti. Ɲiŋ totondiŋolu, n si a fo ali ye ko, ali bota moo kendoolu le bala. Ali kana ali la soomoolu tiɲaa. Ali i miira. Tooɲaa le be labaŋ na. Ɲiŋ totondiŋolu, ali ali hakkiloolu tu.